bammei tuang the. Kummei tiki, kummei pang khou hei, ana, Gailingam rui na kummei tuang post gaymei laa tow bammei hei, aniu guay zaylou pou rui sa kumna, meic kai ram khang thu, ram biu makmei tuang taanv bam sw nu e tiki akai khang thu dai hakmei tuang, dai hakmei tuang, akai khou, hei tuang area, Khoupum area khou, laa tow rey liangmei kadaw samei the the ta akai thu ni lana, meic gaeng swna meic zauc kaina Ravguangc thu kuna na laa bam tuang the. Kumna na Gailingam rui na, karamna kamei training patluai the. Kumna Koirengei kate office tei guangna, officer na sa run khang kawna tan he sa bam na. Ai sibai di ni ke na, sibai daimei ta tow tike ta ni laa langna, na Gailingam ta, ai, salute, twlou tiki kamei kana, salute, chap tan swlou pu e. Sibai lou kamei thu, salou kei de nu se kapu the bam di ta. Ana ai salute swlou pu ta tei. Ana bam khwan se thu, kapu ai ni salute swna bi thau di the twlou ta. Kumna gay the, twmei ta, kumna kai tu ni laa chap bammei tuang the. Surimmei tu ni laa di the. Kumna, khat da rui na, sibai tuang taanv tei hei, thowmei tuang theimei kan rui samei, ana khat ni nai sibai taanv. Sibai taanv hei, active service the, zai sa kumna, civil service, active service. Active service khou hei, yes sir twmei khou ta, tuan da nuh mak ki tu e. No sir tw ta taanv, taanv the. Samei kathui, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir ta tuan da nuh mak khe. No sir tw twmei nung ta tu, luai the. Thak kani the. Kumna, sa samei khou tei, zing puni, gay puni, dui dai bam puni, tui na thing tow puni, tau tow puni, kumna kalun nu tu twmei tuang taanv the. Yes sir twmei khou na, saloumei khou order tei, piu mak nuh mak tuang taanv the, tw kum sa e. Yang khan na, gaymei ta laa tow the tiki thu, daihmei laa tow the, neihla the tiki na khang hei kum kani sw ni twna mei lung gay mak tuang tramei kalam thu kapu pui zaeng khou rui, zing nin tat puni, ganv nin tat puni, suri bam khou tat puni, neihlamei bam khou tat puni, rana tat bam khou tatlou puni kan khou, kanmei khang, mei chun kei rey rey pui tu nai dat. Kalam kha sa the, gay the ta laa towna, katina sini kabung ta na si phi tu pui zaengna, laa tow kani the twmei khang ni, neihlamei tuang nai dat. Kumna makumhmei tuang the. Hei zaeng khou na, huayney bammei tuang e, Ravguangc khou. Na khui gaymei sw la khou di o, katuang company gaymei bam la khou di o, kabam gay bam la thu, katuang officer nunc guay tei, mei gaymei ariu na lung khou di o, ta kumna mei lung ni kumna sut na bammei tuang the. Kumna, sei hei guang bammei guay ni, kumna, na kali khang khou, nang tow nang na nunc ni the, nang cham pan nang cham rian ni the, kumna zak na, huayneylou bam pu o twmei ni kumna, ai salou de ni pi tuang, akhat mei guay zaenghuay ni pi tuang the. Kumna tau thu na khang, taanv akhat la thina, kabung tak kana thu, phi tu phi zang na si bam kang di the, twna, mei lung ni khou neihla pi tuang nai the. Ring bammei lung khou thu, aniu guay purpose akhat tiilou pi tuang the, maansei guay khou. Thingtauh khatni ta tabui katuang purpose nai the. Aniu guay ring bammei khou aniu guay tuang purpose akhat nai the. Aniu guay tuang taanv akhat, duty akhat thu tiilou pi tuang di the. Sana dungc bammei hei, taanv taanv bammei hei gaymei tuang di the. Tiki thu, taanvmei thu, kaphi mak tei aniu guay tu mak pan the, zang mak pan the, rina pan the. Kummei zaeng khou, ta lana tumei kandih di thena, taanv towmei ni, khat gaymei di the, tw zaeng mei guay ni taanv khou tei nai bo, mei tuang aniu guay, phu khiam bammei tuang the tau kha. Kumna dungc bammei tuang kandih tharam the. Ram khat khat ta taanv tho twna, ra thau bammei tuang the. Tumei khang ni, gaymei khang ni. Kummei zaeng khou na, taanv tow tamei hei gaymei khat di the, twmei lungning khou. Kumna neihla bam tuang the. Kummei zaeng khou na, mei zaeng gaymei tuang nai the. Aniu guay, kapu nunc guay swmei khang, kaikhunmei guay khang, khatni na, kapu kapouc nunc guay khatni, kummei tuang na towmei gaymei khat di the, twna neihla bam khat di the, tw kummei ning e, kummei zaeng khou neihlamei tuang tei, mei guay ni salou tuang the. Kumna, kaikhun tuang pari san tabui sa bam khou ni mpeyna nai bammei tei aniu guay program hei, khwang ruh kharuh makhai, ruh khat bu makhai tw kummei ni. Program hei mpeyna short twmei zaeng, ai sa sa ni the tiki, sa saumei the aniu guay, Father le kalu aniu guay ni tuang nai bam hei twmei zaeng khou na. Sa sang lak khe, kumna neihla the, aniu guay na, neihla chamna tu khou, akai khou na sei tu, neihlamei tuang tingmei kati the, twmei twna, salouna, loimei sw kani the, kummei tiki thu, ana rui na kummei tuang achievement daihmei tai guangmei zaeng khou na, lui makmei tuang kaipat lau ni sina, kapu bia than na tiilou ne, twmei tuang the, kumna amau ni, Sei di ai khou kalun now siammei hei. Zauc siang lam hei, kum zauc siang siam tuang e. Amau khat na nai kang bai na khat, khat sui khou now. Kai khang hei, kang kang kana na pa, kang kang. Mi di ke thu, thaymei de, tingmei de, gay nung ka de. Kumna, titu suilou, ki suilou, ti dai bam tuang de. Kumna ta tu officer now de, tina dai bam tuang de. Kazuakmei ni kum e. Tina kai khou kang kang e. Kaga na kaga ki suilou, kabung dai thik thik na. Amau ni dai bam de, de. Nung ni ngai pi tuang nai the. Kumna kamei lairik lai swn thai de. GNM de thai. Kumna kaikhunc khou, pu kap thaymei na mi sini. Gahak pi tuang e doi. Mpeyna kum tuang the. Akai khou. Anow tuang de, kanalpui pukap thayna sw bam tuang e. Thay ra, pukap dui mak ra. Kamei now kei khou na kara ni tu kata kap dui mak khe na. Phugui, phui, phui, kagui, kagui na. Mpeyna pukap khang now kei khang khou. Mpeyna kunglou e kum yak na. Kuang e tei. Kaikhunc khana ra mak khe, hei kei kei khang kei khang ni. Nai puni the, tei kumna. Ni ngai. Kumna tau, amau ni, kamei, ta ni, ta ni bam khang e, tei ai kum bam tuang e. Now le ganv taanv taanmei kung kung ni doi. Nurse tuang taanv ni akai khou thei. Nalpui tei, nurse na ram khou. Kamei hei, reyliangmei mi ning e. Kum kang khou, now kai the ta doctor bam mak ra tei na puan khana katat thang ta ra. As, khui hei. Kana tu, lei di na bu pung bu surukmei na tei galou du ra khou. Pang ta the, kap bammei thu. Pang na naumei kai tei, na puan ta kaina, kaima kaina ding lou ra. Ding liammei na kai ngang dat, kai dat, ngang dat, naumei kai pum ni kumna tat lou de. Kum kang khou, as, mei ta ru si ni twna. Kum sot ke, nau na bam khou ta ai galou ta pat de nuh mak khe na. Kumna nung thoi. Kapui ni ka, ai ni kazim ma. Kapu ai ni zim ma. Kana ni zim ma. Ganv thong kum rak thang, rak thang wang hai. Kanamei hei, kong hak lung tan thoi. Kumna ana nunc guay tei. Tumei na nunc puan da re. Nurse tu tho nunc pui kana pukap thai na se. Ai, apui tan ka thai tei. Mei khou hud da mak khe. Liau na. Ding sai, sadi bang kau lou he ta nuh mak ta. Zing ganv thay mak kum ta ra kum ta. Mi tiki tu, kaikhunc khou pukap thayna, pudam pudam si tin thaymei tu hei. Reikaimei kha ni gay e, kaikhunc kha ni gay hak pi tuang thu ta. Kumna mau. Aniu guay khang phau sina, samei ta pana kau kum thei ta kumna ni ngam thei. Kei ni la the, kumna, lui mui tuang, hei dip lau ni sina, na nei khang mau khang tiiloumei ta guang pi tuang hei. Kadiuloumei lat sa, zianpui lat sa, meic guayna khang kage na pi tuang lat sa, saloumei khang kadaina thuanc ku the. Kapu swmei ni panty rari gayna, Ravguangc tuang suaihiam, meic gaymei ta kum katiumei, pu khat sw, za khat swna kum lungc bam kandiu twmei, kalu ganv pu biak tira ni salou dat pi tuang the, latkaeng kabah gaymei, meic guayna khang gayna saloumei ta, mathangc khou, Chamdin paanmei, Khoupum area paanmei kai kaikhwang the, khwanna kaga laalou pu, tithaylou pi tuang the. Kaikhwang paymei kaina tini na kumna, kandil bammei lung khou salou khang e tina. Tina phey dinna phungc ngammei zaeng rui na, chumna tiilou ni gaymei makpui zaeng rui lat khatna salou ni tuang e. Reyliangmei khou kaipouc Ravguangc thuanc ku e, kaneimei khou zanmei apu, apui, ramei thei tuang kailuangc khou, Tausiam Zaeng, aramei Catholic Church, ramei thei Tanzaeng Church, pu apou swmei, family leaders nunc guay rui na, kalummei paan rui na, heikummei tuang dammei ni kumna, laatowna bammei tuang e twmei kumna, reymei sa nimei tuang the. Kaneimei khou, puipu rui na, chamsilou, dinclou cham zaeng rui na, heikummei tuang kadam ni laalou bammei tuang e twmei ta, kaneimei khou, kathumhmei khou sini, puipu tin thuanc ku e. Kumna khamhmei khou sina, kaina tini thuanc kumei tuang the. Chariak thay pi zaeng rui na, heikummei tuang kadam hei kumna, Meic kai ram thei rui tang bam khwan sini, kalau na bam khwan sini, kalau namei tuang taanv bam khwan sini laatow pui tuang e twmei hei. Chariak thay mak ri thu heikumhmei laatow lou tuang de, tiki chariak thaymei paan ruina, heikumhmei laatow bammei tuang e twmei thuanc kumei tuang sa ni tuang the. Asei hei, kaikhwang paanmei twna kataw, khou pum ria khou hei nai bam khwan e tiki, kakhang, kaikhun khang, pianmei tuang taanv ramei thei, pianmei tuang pui kanna si tiilou khang mak e. Tiki huayneina bam e. Sei state kathumhmei na niw, tei kamei ganv khou tei conference naina, latding khatni tikeilou e. Saturday pumei, thingsa pumei, aniu kaikhun ni tu, suan bena lungmei zaeng khou rui, meic kai lam theina kammei zaeng khou rui, ningting kani kalum ni khou, saengdaihmei sa pat khang kalum ni khou twna, latlianlouna thingsa pum ni kalum bam e. Mi tuang ravsuai paan khou rui ni guang e twmei kumna laatow pui tuang the. Meic guayna ni, asei lungcna bammei di Thanzang Guiteng khou lungcna bammei, family ni suai rui kumei paan ruina, chamthinmei paan ruina, heikumhmei tuang kadam hei laatow bam tuang e, kaina simei hei kumna kaluan thuanc kulou pui tuang the. Heikumna sei hei areamei tuang khin swna, asei, purau rui asei bungc nei nei thau dina bammei hei, kakhang biu katuang ram mak ge, apura smei nei, katuang, kana twmei tuang lam khou peyna sa sui sa kan the ki anei thau dina bammei lat sa sui thay mak khe. Heikumna meic guayna kaikhunmei tuang, areamei tuang, Khoupum area, paymei kaikhwang naina bam e twmei tei, akaina ni thaylou o twmei tei, kakhang piang khang, talou thay mak khwan sinimei tuang, ningtowna bam kaniw khang, hei tuang kaipatlou na hei kumna tiilou pui tuang the kamei tuang guangna lou pu tho. Kakhwang rui, chakhwang swlou thuanc kuna na tuang taanv pui thay ni, kaikhwang sw bammei ta ni, thuanc ku the, Khoupum area paanmei kai. Pou gale ngam tau swmei, mak swmei, kanihmei, kaikhwangmei, agaengmei mik khou, nang hei kaman kung e, nthu e, nang taanv, nang tuang challenge kaguay, Ravguangc kazauhloumei tei, twna ningna bammei hei. The whole family proud of you and feel valued about you. Nang tuang taanv, nang lam khou nang panty ta, kaikhwangmei rui, kaikhun rui, kathumh lana naina bam e twmei tiningtowloumei hei, Ravguangc rui katiuloumei kaipat laatowmei na tei hamhna, lungc guang de nimei ganv khou, akai luangc, aphuamling, akai kaikhun tei thaylou bam pung e twmei ni ningtowlou pui tuang the. Guiteng paanmei kai, paanmei pui nunc, kaipatlouna tiilou ni twna sa e. Guiteng paanmei pui nunc, kaganv guang laalou padiu khang, kaganv tiilou the. Bampheng Sianbei twmei tuang twn thei, akhou tiiloumei lang swna thumei tei rui kumluailou the. Meic guayna taloumei, kakaipouc taw sa kan ti kumna, Ravguangc tuang kaipat re, Ravguangc tuang samrui swmei, Ravguangc tuang lapu khou panty hei kabah nai e twmei tei tithaylou tuang the. Maru guayna, Galingam kakai kaikhun, kamei charuangc dai khou taanv taanc ta sini kanow swmei ni, kaikhun khou swnu ngam na ta samrui sw pui tuang ganv, swthaymei pui tiswloumei hei, kaipat re, kung e, kaman kung e twmei tei tithay towlou pui tuang the. Taw hei kaikhunmei lat sa guang mak pui ta khou, Lungcdaingam paanmei, lu siam gaymei khatna, Ravguangc ta thuanc kuna, swlou dat pu tu khang kaganv tiilou pui tuang the. Lungcdaingam paanmei, Ravguangc ta thuanc kuna, lu siam gaymei tei swlou dat pu tu khou kakak khou tii pat pui tuang the. Lu beu thangc rui kaipat tei. Thank you, thank you, thank you. Hello, hello. Raremei khou, mi gaymei Ravguangc ta tuang mathuanc ku the. Masei abungc tuang program khou, kummei nsuaimei ai tei ni kumna lu swlou o twna kumna sa keyna bammei, khatni program louna bammei ta kan mathuan ku tuang the. Kumna ai lu hei, alana kumna lu thau swan bammei tu na mak ge. Ke lum gay zaeng, lum gaymei zaeng ni lou tuang mak the, ning the. Apui swmei, na kanung phone sw keyna. Kaganv ni kumna la hak mak khe. Nungai tuang nai ta lu swanlou tu de, sa na, tabui program nai cho ta, sa bam tuang na, kum ke kumna kumna sa bamna. Gay the, biu ma sini kumna, program lui kana sini kumna swanlou kan the ta kumna, kaganv ta kumna laalou tuang the. Kumna, nu gay ma sini meic guayna kingchamna kinglou khou, tau lu hei, ai swanmei ni hei. Kazi makmei ni nu the, tiki ni. Kumna meic guayna Ravguangc ta thuanna kumna meic guay kingchamlou khou. Kumna kumna salou ni the. Kumna abung dri kumna thuanc ku ding the, sang the. Kumna nsei ni nsei rap e, kumna apu nunc sei kumna akai paymei kai khwang khou. Heikumhmei tuang laatowmei nsei ni nsei lap e, program ni nsei lap e, aniu apui apu rui bang kai lap khou mei kumhmei tuang program laatowmei he. Thuanc ku hakna bam tuang the, tw kumna salou ni the. Kumna gay the meic guayna lu tei kumna kingchamlou khou. Kaganv khat khou puipu ram zian kum, lou kan e nang pam khou. Kaganv makmei ram zian, kapatlou khwan e. Nang khatna rui pan di hei, duan thaulou khwan e, lung thau nimei, zaeng luan azu. Deklou tuang mak ga, kaganv azu hei, kapatlou khwan e, nza tuang makna, ram kaguay nang khang. Panty saeng khang, kasiam thau khang rui, lou kan e zaeng luan hei, kakiulou du khwan e, gay gaymei lat azu. Neihla swan kalung khang rui, duan thaulou khwan e, lung thau nimei, zaeng luan azu. Deklou tuang mak ga, kaganv azu hei, kapatlou khwan e, nza tuang makna, ram kaguay nang khang. Ryanraloumei hei, ryanralou kanmei guay hei, nang swnmei tei rui na, kaman tii maklou, kadanlou zin zin tei, duan thaulou khwan e, lung thau nimei, zaeng luan azu. Deklou tuang mak ga, kaganv azu hei, kapatlou khwan e, nza tuang makna, ram kaguay. Lu gaymei, sualoumei pou, Lungdai Ngam, khwan gaymei, kasana tuang zaupoumei ni lamei, kalummei mung khou, kabah gaymei, sualoumei, khwan gaymei, sualoumei khwan ni Ravguangc suaihiam tiiloumei sw kandiu, meic guayna neihla chamna, Ravguangc ta thuanmei twmei, kaganv laa tow tuang the. Ntaw hei kaikhunc tuang lat sa twmei twn tei kei the. Mei twn tei, apou swmei, azik paanmei, khatni mathangc khou, sa thuanc dai paanmei kanei tei, chamdalou pu tu khang, tithaylou tuang the. Rui tang tiki, karit hei ram na thau dai. Mei nung hai mei. Aniu ta danloumei, kaipouc Ravguangc zanc khou, meic guayna ta ai na salam ti e. Ai salou ningmei thu, forefather akai rui na, lungc thau lungc guangmei rap katitna salou ni, u ta lungc kai lungc guangmei. Poumei zilung kanu tu history ramei the. Aniu puak patmei hei, mahou taw bai khou rui guay chang chai rui kahang twna, aniu pat tuang e ne, sa e. Mei tei aniu thu laa tang ngam mak khe. Laa ni laa lak khe. Kumna Joseph dinc dai apou rui na, akai China thu gangmei e twna lairik book khat liang pat ding cho. Kumna twna aniu sa bam kham mak khe. Kumna tiki, ai mei sa makpui hu khou, dialogue khatna ai sa ni e. Samei thu, paanmei kaipui nui nga ngam twna. Gang gay o, gang gay o twna asei kabai bammei thu, gaymei tang suang tumei paanmei lu ta anei nunc, akaina nunc, gang gay o twmei thu, aniu hei kabam kathui, ai thalou khou kabam kathui khou hei, Zeliangrong khou hei sa ta the. Disable hei, gay e, gay e, kumna zaeng khou rui na, nang nunc gangna sa e, suaihiam tiilou o, meic guayna khang tui tuang de. Samei kaba thu kasak na rui na, kaisu duang duang khou, la guay daw twmei kai ba lamei, suainaimei, disable gay tuang e twna kasak ni sa e. Ganv saeng rui na lu siang, lu rui nualou twna, twni sa e. Kumna zaeng rui gang nang kalung maga na huay nai kha ro, nang nunc tuang ta tuang e. Kaneimei tuang point khou, ai taw hei, chakhwang champouh lat sa mak ding the. Tabui zaeng sa mak tuang cho tu tu, karu khou, changthualumei lat sa. Aniu khou thu English sa di tha, changthualumei lat sa tha, welcome address mei tei, oja pu khat le sa kading di cho. Mei tei sa tai nga thena, ai sa da nuh mak khe twna, kaganv han mak thena. Kumna akai pui nunc nai, akaina nunc ni, church sw thaymei, lu phuang ma thaymei. Any society khou, nang nunc leader khat sw bam nuh e. Nisa banmei pu khat secretary, chairman na sw bam nuh e. Kumna ganv khat le sa ta, na mei tei hanna sa da rui thu. Kumna agenda rung sa na karam mo. Lam kha akaina nunc anei nunc ka sa ram tu. Katun ngak nang, tun ngak tu leader sw bammei ta kum tu thau raimei pu na, lam kha chakhwang na pou la ta sa ngam ma tu mei tei hanna sa da rui thu. Luai ru suang kum tu ta ai. Advice samei de, suggestion de de. Mei gaymei de, ganv nu gay de kumna laalou khou tu tuang e. Kumna ta thu pari kahow khou. Akai hei Diruan rui kai tuang the. Diruan kaidai bu khou kuzauc bi ganv khou hei. Luang lam thu gayna phaenglou na, kumna thu kai kadu khou. Aniu hei khou nei tan tu hei tu ngam mak khe. Kandih hei thiam the. Na kai the. Kai bi ganv khou hei. Jiri Censor, Censor hei Assam hei ta, Assam khou na kaimei nunc bam e, Guaynaengluang ni bam e, Guaynaengluang khou bammei hei, first meic gaymei rui na, majority swmei na, gaengmei kai, taw taw ne, paymei kai kar hei, liangu hei tingkum lu lu hei de, paymei kai kar hei, gaengmei kai, thai zuan bam e, kumna majority ta kaikhwangmei baihmei ni bam e, kum ganv khou hei, Langkhung bammei nai the, khou kumna Khumzi bammei nai the, Luangmei Kaluang bammei nai the, mathangc mathangc kum kai the. Kum kaimei kai khou akai hei, Muantha kai tanglou the. Liammei kai ne, thaymei kai ne, Muantha kai tanglou the. Poumarangmei kai rui na, Lamli, Lamli khwanlutmei nai the. Kumna aniu gang da ra sei hei, Guaytaeng Kairuang arung bam tuang e. Twmei lan ni ai katinna sa ni tuang the. Kumna, Guikang Kairuangc khou, apou Singgup Lungc hei, Meitei lampu ni swlou e, kaganv khou ta. Meitei lampu ni swlou e, kumna kamei ni, Taraeng kai, Pumtan kai swlou du e, Pumtan kai swlou du e kamei hei, tau hei, Thianla khou bammei achai bungc, Guang Suang Dai, apu Hamding hei kaiphun tei apou Gasuan bu khou kamei, kaihiak kam makna sina dungcna kai tuang e mei ku, tukum kummei zaeng khou cho. Kamei tat nga tau tat nga tei tu, apou Zat Hung kai, Garau Mhai kau khou rui na, kai swmei tei mathangc thangc kum sw za de, sw chamna sw cham mak thangc na, akhou dincloumei tu, kumna, apou Zat Hung hung ngai pu kai, kau tu khou tu hei khou tu, mhai mhat tumei, tu nuhmei twna, khou ga tau khou swmei na sa, apou twna pin, lam kha apu kai chu, thow kai, pou twna pin kai de, apu Maza Liang rui na, bi rau daw, tau gang rui mhai mhat tumei twna, ai thay khou na swna, kumna karu nungc ta tu nuh mak khe twna, apou Zat Hung ni tu ram e, kummei zaeng ni lam ni, kumna Kairuangc khou, tabui tabui zaeng cho, tei tina nung ngangmei zaeng tu, nai twna kamei tat tuang khwang e, kamei Meitei lampu na sw e, kumna apou, Kurangc pou rui kanu hei theng kai pei kai gang e ta the, apou Singgup Lungc ta, apou Singgup Lungc hei, apu Maza Liang ta puanmei the. Lungdung khou, nap kau ganv khou, pou Kurangc rui samei, lungdung khou, te, ganv khat rui na, apou Kurangc khou ta, apou Singgup sa dai na, nap luai lang, te, Kurangc khou ta, nap luai lang. Kum kau na ni, kum gang e, kumna, dialogue machang ni, kum kachang ni kachang kring khou the, kumna kamei ga tau kuna lungc dat tuang e, twmei lam e sa ni tuang the. Kumna kara la ti, Muantha kai lat ni sa rau the, kumna mathangc nang peyna kumna na apou Rungc Kim hak lat, kummei lat thu, pat gayna sa the sa ni sa na, guat pung, guatmei lat ni la bam the kum pu kai khou, Muantha kai tang la kai hei ngam nan khou hei, apou, Sianpat khou bam dumei. Kata ngam, kata ngam e akai the, kata ngam e bam du the. Hei khou ni, tunai zang nai pu apou Zat Hung kumna, gaymei puan mak the, tumei sinna, ta kakei kata hei luang dai khou kum liammei kai the, liam den bam bam e. Kumna apu hei ni galau the, apu ramei thu nai nai khou ra, kai tho, ata kai makuat maruat tho, kaina sw tho, tu kang khou apu hei ni kai, kailou mak khe si. Apu hei ni kailou mak na kumna, mak kakhou ni lam ni gian man ta mak khe. Hei tena kumna bam du tuang the, anu gangna khou lungc nunc ta tuang e, kumna, kum dui kailou khou, apu, apou Rungc Kap rui pualoumei hei, pou ganv thumh, lu ganv thumh the. Mei khou hei, Pou Rungc Kim hak, chana ni nai khwang the, kum kai khou, ganv tha liangmei hei, oja Sin Papui, Pou Nangguan Papui hei, anei hei, Rungpui bamlou the. Mei second hei, Pastor Khambipui, nei lu khianlu. Mei tang ata puanmei apu mapu thui. Khou khou mei tang hei apu Riangmei si. Mei tang hei anei Karang lu, meeting ga pui. Kummei ta apu rau, apu ramei Daini Rung. Kumna apu mapu thui rui pualoumei gaymei pangu e, tumei kathumh e. Tumei ka, ganv thaumei, rumei khat thu ai thay mak khe. Kaneimei thu ai tititna thayna, apei rui ta pang na mak khou thaylou e. Kumna apu Riangmei si rui na puanmei hei, gaymei padeih e, tumei kathumh e. Apu Garamei rui puanmei rui na, apu Daini Rung rui puanmei, gaymei charuk tumei kanei kummei alam thaylou thu, hei hei kalam khat the. Kumna meic gaymei salou tuang e, kara ta kanai pu rui sa the, akai mei ni rau e, kumna, lairik laichu thaymei ni mak e twmei lat tini sa ka the, hei guay ta ai, karuai ni sa da khe sa ngam the, kumna lairik laichu chammei lang khou kumna salou ni e. Hei ta tamei sei hei, kara ta meic gang tang makmei lat tini ti, kachang karingmei tuang the, mei hei, kakaipouc na kumna suam nang e, mei hei tiam sw guang cho. Liantimei chauthuakmei tei, twna sa gang the, sana sw ni mak khe. Kumna khe nuh mak khe kaikhunc karum chammei, huayney chammei tu khou khou hei, kaikhunhmei sin ni sei gang bammei. Phuamling ni kaikhunhmei the, apu apou kasuan tha ni kanu tuang suaihiam la ni na, Kawangmei kaikhunc hei the. Nam bau rau ram mak khe, kumna ta Khoupum area kapaeng mei tiipat mak khe. Kapaeng thu tiipat e thu, tau hei, tau, ganhei ka kalumei khou, tat the tau, attack sw numei. Tau hei, ganvsa pang luam bam sung kasa na, saengdaihmei nai the, syan simei nai the. Kumna meic ching padeih pung khou hei, district pum bam, Assam, Nagaland thaymei. Kum sw de, samei ni akhou azuh nai the, sei hei kakangna sw kummei tuang the, thanna sa tu, karum kaga mak tuang mak kha, tiki, kara ta sa the, kana rui na, kamei sibai tuang thiammei, kum, a thu sa e, 2013 khou tei thanamei tuang swna hei kachai pin hou le, kachai bam na Rajen bra than sui bra kanuang swna, sa dai bam lui dai khou. Kumna sw the, a thu thay mak khe amang chaeng de. Tana na khatna sini, kanu ti hut ni the. Ai thay dat guang khou ai sa. Sini gay ni kamei graduation luaimei de the. Kumna khou, sw bammei, kum ron zu. Mei thu ai nungai changmei, sa rou the. Tiki tau hei, thanamei, police, MR ti khat makmei thu, kapui kapu lat pu makmei, lairik chamliumei, kapui kapu taanv khat ni makmei. Kummei nunc ni the, tihutmei the, suai bam ni ke, syan dui tina tisw tuang de ki. Kamei ni sini gay ni, BA luaimei the, hei kani hei kamak ni. Twmei lam khou ai kum sa rou the, kumna, kara tu, sa chang the, sa suak chang the mak the. Kumna ganv khou 13 khou saloumei tei, government rui na sa pat mak lou kanhak bam the. Lou kanhak bam khou tei, hei khou ni Central Service Army hei the AEC twna, Army Educational Corps tw e, ai thu kaw thay mak khe. Kumna pat the, patna kamei hei, mei khou ta ni, Phwamlingmei guay, tina thu karum kha rou kumna ta ning e. Hei ta ni competitive exam na nu de, sa rui na exam dai nai nai the. Kum kang khou mei tang tei kahakmei the ai thu. Mei ni sin na nuh mak kha. Kamei hei duty ni tat mak. Kumna library khou dungcna khabar gangmei guay thaymei lam tha. Mei sa daeng ni suan ta ru. Meipu daeng suan ta ru na sibai na duna mei kamei dungc lairik pa bammei the. Kamei sibai na chammei khou kabam kunmei nunc ta kamei chamna kum dungc bammei. Katamei ni thaeng sa pum sibai ni tham bam ni sibai battalion za. Mei post tei charin baram gay gay the. Kum kang khou kamei hei, kamei prikha servan na tha the, kara sa ngam khou the, kumna sa karuai dat mak thu, dai mai mei phang a the. Ai rui sa e kata. Nang suti la ra twna, civil service tha ro, sa zang khou. Pare, mei pum kasi de. Mei khou, ai phian sw ni nuh, pass sw ni nuh. Tingkum, thariang hei kathumh khou tha pat ni nuh, tha pat mak ni nuh, mei tei gaeng thuaimei, ai tingkum lu tang de service swmei, kanaw nunc bam sin thu, hei khou ni chum da ning the, na kumna. Ai rui na, prikha daihmei tha pat ra khang thu, tuition ti ngam mak da, anei. Kaka, kapui rui nai. Anei, turop ni tu mak, tuition ni ti ngam mak. Hei zung, gay riangmei the twmei ni laa taw the. Khun prut san mak kamei le cham kaimei hei. Kum kang khou Mount Zion khou ai kum sa ni liang liangna. Mount Zion sam the, Zianmang rou pian. Kumna, peyna, khou hei, Don Bosco samna class 1 rui samna gang a the. Kum kang khou hei, Nagamei rui taimei ri thau dat ni da san the. Class 7 tu luaina pass sw the. Kum kang khou, zamlou gay ta nang phungc gay dat tho za re, tei phungc gay dat the. Tina chumei pat dat puni kum ta phungc ngang a tho. Kapui khou sa kai dat tiki, kai kai ngang bam pei tigang nai mak khe se. Kumna ai ningmei thu, Mount Zion khou tei pass sw de tina sw nai mei. Ni tuang e, twna, alwm khou ai kum chaklou e. Thuan, alwm kha, thuan khu tuang hamh e, lou kai tuang hamh e, kum ka thu, chammei tuang thiak, khou khou na, latsamei tuang thiak, chaengtatmei tuang thiak phang kai chamlouna, kanei kai pui silou si kun the, kasai zang ngam nunc kai na rana. Kumna taw thu mei school ti, Kingdom English School tu khou mark sw kum the, lam khat na, nhum twmei rana, syan hei gay rang twmei thu. Kumna khou pu tha tuang the, zang wang le kanei. Kumna sara tai gutmei tuang lam ni kamei bam mak swn thu, tina sa tow ni the, meic guayna gang bam khou kumna kamei hei. GNM cham khang, government zam cham khang tu khou hei. Private cham bam na syan ni mak khe, lak lak kai mei na mei kum khou tho tu guang guang e na mei cham mak nu mak khe. Kamei 10+2 the. Khung khou tho na sai thuayna, sung kadi rui na, liammei ru the. Mei khou tatna kamei tu director twn thay the, doctor lam khou thay ngam the. Doctor Kumot tu e mei ganv khou tat khou twna. Lung kha pou Sinpou tuang marup the, present medical minister, alam ni kai mei khou medical minister sw bam the. Kum kang khou hei, ui, ta sa the. PRO de tat lam tat sai thuayna sana, kumna government zauh khou cham khang, cham towlou the, cham towlouna pass sw the, kamei Delhi khou private hospital khou taanv phi, taanv phi, taanv phi ra twna. Kamei ni prikha daihmei tha dat the, kumna ta tu central service phang the, kamei hei meic gaymei paan khou rui the, meic gaymei suaihiam khou rui the, kumna kamei hei kaw kawmei kanu tuang, hospital rui du twna, baihmei ta kaimei ni chemo lam ni kap thay the. Kumna kakhang rui ni meic guayna kumna lung khatlou the, karumlou the, huayneylou the. Kumna lat thu, pu sa rui kumna sa kakhang ngam ru khou, sa thu kan tha na, lat tu muang khou bam pha bam ni the. Sei kau zing, thuan kau thang ni kau ngam mei twna sa pri na e. Kumna ara ni na kaganv la bam ni mak kumna sam samna sa kai ru the meic guayna. Sei hei, mei huayney bi tuang, kahummei tuang, kaga bi tuang dam khou nina, kaikhunc sini the, twmei la rou the. Hei hei, phuamlingmei kazauh the, akai kaikhunc gang tang mak khe, khou, ai, bam bammei ham khou kan hei kathumh padeih gang mak khe si. Gari dungc nuhmei nai, prikha luaimei nai twna, gang tang mak khe, kapaengmei sa nang e twna. Kum zaeng khou na, nthau rui sa e, phungc bam khou thu, ganv khat na na e. Puan patlou the meic guayna na the twmei khou. Cham seina karum gana huayneylou khang gang bammei tei ni, daina thuanc ku the. Kumna, kaikhunhmei zauc kan the, kairuangmei zauc kan the, area zauc kan the, district zauc kan the. Kamei thamei prikha khou tei, Nagamei, Kuangsai, Kuangdungmei, Tangkhul, Tanglanmei, khat swn kazauh mak khe. Ai katuang ceremony khou Dilaling khou tat khou a, June lu thumh bu, lu daih bu tuang ceremony khang tat the, tat ba ganv khou karana ta bam the. Kumna mei hei taimei thu ganv sanei tu, ai thu thay mak khe kamei rui dillup ke. Taimei thu hei e, lairik ni nung suang hei e. Kumna ta hei katuang performance gay e tu thu, u pha ku nuh the. Mei khou a thu thaymei, atuang senior advocate nunc ruina sap dilou bam de. Aze, nang khang di ne, nachanupa lo kari haiba, CDS haiba, Central Defence Service haibane, adu Chief of Army Staff khou kaba yabane sa. Mei tuang katuang performance mei khou, katuang discipline lam peng gay ta, kamei nai ta, sai hei India mei president pui ST di ding cho, kamei nai na Modi rui kum hau na. Chi, kummei akai khou na nai gang e tei thu, hei kummei phau ku nuh e, mei guayna, huayney suina karum kha rong the twmei hei. Ai kum sa ni pi tuang the. Kumna kham liangmei khou, lei khou thu sa thu kum nai tiam nai tiam lam ma the ni, kumna mei guayna, gang bammei kapu kasai nunc, kapou, maeng nunc, apu pou nunc, aluk lian nunc, swlay ningtan nunc gang bammei hei. Mei guayna gang bammei the, kanganv makna dai thuanc ku the, twmei na sa, sana, ai na luaimei sw kan the, mei gaymei ta thuanc ku the, twmei na upai mak khe, nei ra the. Kum swmei, pou Zingpaymei kakhou rui kaikhunc tuang kaimei kumei, kage naimei huayneyloumei, lungcthau lungcgumei tuang pari peyna ra pat the. Chwn swna bam khou ni nai, neilana bam khou ni nai, kaikai kuku panty hei challenge athungmei peyna nai bam khou, Ravguangc rui suaihiamlou the. Kanana ta hamhna thwn mak khou ni kaikhunhmei guay, meic guay ni la chamna guangmei guay ta thuanc kuloumei lat sa. Ravguangc rui ni neilangmei kaikhunc swna, aga tu guay Ravguangc rui suaihiamloumei kaikhunc sw khou rui thu kaneimei khou, pou swmei sa thuanc dai paymei kamei kan, kaganv guang laalou tu khang, pandiu de. Hei riangmei khou, Ravguangc ta meic guayna thuanc ku chang khou na lungna, na mana dai thuanc ku e. Kumna ai sarou hei riam nimei thu. Thei gang bam gaymei hei. Kamei, gaengmei, paymei, luangmei gang tang ngam the. Peyna nganv makna dai thu tu e. Daling pou la thu ai khang ni the. Kumna aniu guay hei, meipu mpouh pari kumna, khu giangmei hei. Meipu mpouh rui kumna, theidau kamhang hei pa mhu ri kho, tw le bam hei, sa tow rou hei ni e. Aniu guay. Mei kalam thu, giang swmei hei, kin gei dau na aniu guay hei, ncham kho, tw e. Mei niu guay, mei guayna pa sa tow rou ni e. Alam ni bam. Kumna asei hei, galing khou ta kham khou ta le bam tu asei hei. Akai chana ganv pungmei pang khou hei, apou, kazanc sa puang na apou gaymei kai, apou Siung pou taw e. Kumna apou Siung pou ti hei, taimei di thu, kaganv kathuic ni khou, sawhur ni karum ni tuang e. Mei apou bung trap luai the. Meipu meipou pari khou sini, kakai lui kui ni sini, ping o twna sa tu e. Mei sei gang bammei kaguayna, pui kian pu kian thei ngammei sin de mei, sizi mak khang sin sw e. Aniu hei mei ni ganv nuh mak e. Kumna, asei hei nina, apou bung gang makmei hei nina, akhang azaeng si e. Kumna asei, sa dat pi ganv khou, anei khun phou hau gang bam ni, ai nei hei, apou kazanc sa kuang makna apou, ling ngam bam gang bam ni, ai pey ni hei, kumna sei, meic guayna, galing mpouh khang rui twna sei, Ravguangc zanc khou, karum cham gang, ganglou khang da, taanv chinmei gang makna, kanganv makna daina thuanc ku e. Kumna ai sarou nimei khat thu sei hei. Galing khou khang kumna sei hei. Akai, chana na pang gaengmei tu pang khou hei. Sibai tat hei riangmei tu alam thay ra khou hei. Akai na gang nin dai pou e. Tau hei. Kamei full pension gang bam the. Kumna pi ganv khou hei, akai na karaeng na pou cho, hei ni ta full pension the. Kumna pi ganv khou, akai na zauc ni ngammei ni, asam le phan khou mei, half pension ni di the. Kaniw guay tat bammei ganv khou hei tau hei, akai na kasai pou ni tat bam de re. Hei guay di hei, kazanc sa kuang masan apou bung guru mei hou pu guru apou Siung pou re. Katow na ta kaw guangna. Asei aniu guay rui meic guayna galing khou suaihiam tiimei kumna apou bung Siung pou rui na. Katow kaguayna ta, katun khatna bam ni mak khou thu, mathang, mathang, mathang na kaw kena, suaihiam tii kan e. Atow swmei thu, Ravguangc ta meic guayna damcna tuang the, atow swmei nunc thu nang pou asuai phungc zin ta ro. Kumna, kabu kasaimei nai tu ra ge, kagaymei thuina kau. Atow ni ai la karum lam puni de, twna. Apou bung Siung pou rui kadi e. Ai ni, ata kathu kaw mak khe, ai mei de thanna sw rou the, kumna. Sei, sibai tw bammei hei, akai tuang custom khou ni na, kachap kariak ni na. Hu khou ni na e. Kumna, tanmai rui bui huang sw ta hu twmei ni na e. Tanmai lui bui huang sw sin kai thiang kuay na pu pou na kumna, pu pou samei hei, bang si, bang laeng dai. Samei, bang laeng, bang nu bang de, bang laeng dai samei, kabaanv khou hei, meic thei khang ni, meic thei kiam si le kabaanv na mei, bang laeng dai kumna. Akai tuang custom le sibai tuang custom karun khan ni na mei hei. Kumna kamei thu, lanmei twmei taanv kha tu, sa the lanmei twmei taanv nuh mak khe na, sibai twmei thu, hei ni, meic guayna mei tuang lung hing na ngam tei. Kumna, ai, mei ni sa tuang ni, sa tuang, sa gay bam ni, pakhang si the meic guayna khou, mak na hei. Kumna sei hei, apou bung nunc ta ai thuanc ku sa the sei, apou bung nunc ta apou gararmei, apou bung karung la bai ta the, apou Siung pou hei mei. Tan tu tan de, akai sna kuna nunc tina. Tan than, huang than sak ni mang the. Sakhuang chaengthuan lumei hei, nangniw guay ni how guang the. Chaengthuan lumei ni gat gat mei the. Ningting ni mak zaeng khou rui na. Kumna sei, asai bung ni sa kai ki the. Kumna sei hei. Asai bung ni puanmei, ruh ganv hei ganv thumh na puanclou the. Kum kai kakhang sa kan thaumei, kum khat mak ka the. Meic ganv tu thanna sa bi ganv khou hei. Apui rau ta. Kamei ta ni tan de. Kaka tu bang khou rui na. Langkuan puanna kumna, guihuay langkuan puanna ta rui na kum de. Asai kum di kaw de kum di kum de le la ni ngang de. Akai kaikhun khou dungai riang thu. Kan thau rang ka pu rui ka sa ka thun zauc gay twmei thu. Asai bungc kaking ngam pu. Hei asai bungc zingang pu hei. Nungai riangmei the. Sa ganv khou. Hei than diang sa ganv khou. Kum ganv khou. Kummei ganv khou hei. Apui rau rui asai bungc kan hei pey ne kanung ni le la the. Pou gaymei khan mak ka the Ravguangc rui na tisuang tu bang khwang the. Lu kan hei ne kummei ganv pey ne le la the. Kadak kadak hei. Akai paymei ka de kadui ni sin the ani sin sin de kadak ka ta chang mung khang ka the ni. Kummei kha kadui si area sw the na kummei kha khou. Apui rau tu mung ne twmei zam na ma karol na talou ta kum na ni. Atuang phurim khum rau ko thau than tham de tu kum tu. Kum ta ka pey ni le la the ka kum apui rau ni. Karuan ni kakai pak ni puruan thau di na. Kum lam ta khou lungba bammei apou bungc rui pat le. Kum ta hei asai bungc le apui rau kan hei kani. Dam ni gang ni cho kha. Izi khat kan hei, izi khat kan hei suang the kang ta. Apou bungc. Mei gau bra guru apou bungc ga ru bungc na. Suaihiam ti rau na. Atau pan zing pou re. Amau re, atau nau re. Lung gay riu. Meipu meipou pari kumna. Katuan thay dai de, lung gay riu, la kum si o. Atau hei kha, pou gaymei. Puan riu khang ai suaihiam ti ti de. Nap tu bu nunc sa e. Hei le kani akai kaikhun tina gay hei tau the. Hei, kumna, thukmei sw ta sei suaihiam ti ni suaihiam timei the, kumna, sei. Pu, pou la ni, ti thukmei guay the, thiammei lana saphuang sw ho. Kumna sei hei, akai sna puna ganv pumei thu. Padi nga sa. Apou bungc. Apou bungc, apou bungc tu gaengmei kai. Anak agu paeng ta di gaengmei kai the karummei kai. Khai nuhmei khou ta, ta khwang khai nuhmei gaengmei kai na karum ni ne. Kumna akai sna puna ganv dai kumna apou bungc ni karum kani. Kumna sei hei. Apou bungc gangmei tina. Mei lungning khou. Tina kaisamei. Kum e thu sei, thadau pri kan he. Sei gangmei kamei kaikhun diangmei. Khugiang makmei si di de. Kada chamei di, atau na re khugiang de ni thaymei ni. Kumna, meipu meipou pri kumna. Sei ni thingthang luai tu sin the. Kum ni ang ta khou kaibang khou pu ri sai tu. Karu ganv diangmei ni. Hamei di kum sa tu kamei diang ni thaymei ni. Kum ni tau a sa kaimei re the. Alau nunc. Thaymei di king la mam nung e. King la mam nung e samei na mei sei hei. Government mei guay hei thiammei dai Jisu zang kamei than thiak themei sin ni na. Kum ga king la mam nung e samei thu. Custom hu khou ni nai puni khou mei khou pu rui ni thay ngam ni thu. Nruai tiang tu mung dang ngam thi, nki thing, thang luai gang pu mang nai tang ni. Aniu guay tu sei thingthang luai tu kummei ki thu, mei thingthang tun ta, kalam pat na nai na, lu ga le si. Kathil lu gay kathau riangmei tei, mei ti thingthang luai kum tuang e, kumna sei e. Aniu guay pou hun thay ni, kumna sei. Galing kapou rui sw nimei thu sei hei. Asai bungc zeng pu ta. Galing pu han mei, katau tumei ni gaymei tei, kagay na thuina khou saphuang swna. Lungc bam lou o ta ai sa rui ni e, galing pu ta. Tau ana ni ta le. Mei kun hamhmei thei. Mei kandih khou kapu sai hun ni thay ma, kazuangmei guan guan, kusaimei guan guan bam ni na. Kumna, galing pou hei, sei, meic guay ni sa ka the, kumna, sangaymei the, mei ni guay ni thay ngam the, kumna sei. Galing pou rui na, tang kai kar kai u ni mei, ta pa tou ni khou ni meic guay ni sei, gaylanmei tuang, gayhiammei tuang ngam, kahumlou puni the, meic guay ni, sei gang gay tuang the. Nang ni, tachui ta liang na sak ta ni na e, kumna nang ta tau hei, meic guay ni khat lum tuang the, asei dang bam gaymei. Zati hei zumei kam ta, nang tuang taanv bam, nang tuang ning bam khou rui na, na sa lou nuhmei nai ni khou nang meic kada nuh na. Katuang qualify swmei kam zauc gaymei kam ni. Chabuan bu gaymei ta lou hu ni nang ra khum se ro o. Ni a sa rui ni e. Lalis peyna sa khou tu peyna hei ke kumna kaganv ni mak khatmei nunc meic guay ta ai khou rui na. Luaimei sw the meic guay ta thuanc ku riang the. Kaplau swmei rui, kaikhun pari ni, raclou, sakhwang sampou swmei, poutou pumei, twn thayna lungc ni the, atowna bammei tuang kaipat rui huayney loumei, paan rui the twmei lam khou salou the. Mathangc kai da nimei, program number chakiumei khou tei. Liangluai latsa, uza kan gay, kapalau swmei tei bamlou tei, bamlou pa tu kamei luai tei thow kummei, lu gay nunc pang khou Liangluai nunc ni, ni salou nu. Reyliangmei khou, meic guayna Ravguangc ta thuanc ku khou twna ning e. Kumna Ravguangc ta mpeyna daihna thuanc ku the. Kummei tuang program laa tow bammei hei, Ravguangc tuang kazauzian katuang suaihiam the twna meic guayna khou kumna sadauhlou ni e. Kumna ahu khou dingthau kamei nunc tei ruina, kumna sa e, mei tuang post e, thiammei tuang post e twna sa bammei tiki thu, akhang thu mi hei daihmei tuang post de. Kumna maansei ruina pang pang laa tow ngammei tuang post ramh e. Na Ravguangc tuang zauzian ramhmei tei katuang suaihiam laa towmei nunc ruina, kamei rui zianloumei guayna rui laa towmei tuang post e twna kumna sa ni e. Kumna IAS officer nunc UPSC exam khou IAS thamei tuang parikha board nunc rui lamei tuang kalun khat ramei the. Kumna mi hei meic guay nunc ruina thaylou nimei hei, Google khou ni taw zauc the kumna thay pun the. IAS officer hei reyliangmei tuang kamei post laa towmei hei tabui tuang post laa tow bo khou SDO laa tow e na. Kumna CDS, NDA ruina reyliangmei laa towmei tuang post ni lieutenant ni na. Kumna SDO, IAS officer laa towmei le, kumlana military za thu laa towmei tuang post le kanei kalun khatna the. Kalun khatnamei khou kum bo tiki pay scale khatna the na. 56,000 ni pay scale khatna the. Kumna pay scale hei chammei de the, rank cham the tu. Katuang the. Kumna mei kummei hei ai kamei tuang post e. Kumna Sbung ruina sa kamei tu kumna, Ravguangc rui zianlou e thei, daihmei tuang post mathang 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 kumna laa towna, army India mei tuang chief phou laa tow nuh tuang nai the. Ana mei kummei tuang sai guang bammei guay na ruina, ana kalingam khang mei guayna huayney, ana huayneylou tho twna samei kumna salou ni the. Kumna akai khwang ta khang the. Paanmei kai hei kalak ni sa the, meic rau the kapum khou hei. Ana officer ni meic gay mak khe. Ana population ni latrik lasu thaymei ni meic rau the, lu thu kaikhunc raumei zaeng khou rui na lu hei puan gay ke pou hei rau the. Kumna bammei lungc khou hei, kalingam rui na ni sei mei kummei tuang post laa towmei hei ai mpeyna neihlamei tuang nai, meic zaeng gaymei tuang. Kumna kakarana rap khang rap mak khe, aniu guay tuang society khang. Kummei the India mei rui na thay towmei tuang the. Kumna ai rui na thayloumei lungc khou hei army officer hei Tamenglong zat na thu mpeyna na nai de, akai paanmei kai. Tiki khou hei Namduluang khou Adam ni taw thu kamei tabui sw bam, tabui tuang post khou phang bam tuang cho, CO khou bam tuang the ni, colonel sw bam tuang the ni, lieutenant colonel ni sw bam tuang the. Kumna kabi phun di nina lieutenant colonel kanakmei na bam the, mei Williammei e. Kumna Adam ta thu Diluan thu guangmei the, tiki thu khou hei rui kha khou bammei the si, Namduluang khou ni, Namduluang khou bammei the. Kane Sbung mpeyna thaymei the. Kumna kaphun gay paanmei wing commander ni nai, mei tei promotion ku twna North East khou state kathumh phungmei ni nai. Kumna military khou daihmei mei lang the, navy kummei tabui baihmei mpeyna ni nai bam gay e tiki, akai tuang ai thaymei lungc khou ganv nei ganv thumh thu kumna naina bam e, kai, meic rau sini kai paanmei kai khwang khou twna. Ana salou nimei tuang the, khou kabang ta thu bammei lang khou hei. Ana kaphun gay tini zauc thu wing commander kaphun gay na Air Force kha, kamei PRO North East khou taw hei Google lou kum kazanc phang tina. Ana meipu tei promotion phang ta the tw sa e. Kumna state kathumh phungmeipu kumna sw bam e. Kumna mei ni kamei ni thaymei the, ai kalingam kani kumna salou nimei tuang e. Adam paanmei the, kabi phun the. Mei nei ni na khang chung senior swmei na. Colonel ni, Lieutenant Colonel na thu khulak khe twna ning e. Kumna kabi phun hei mpeyna army khou ni kazi simei, mumei na ta kawna ni. Kumlana tingkum kanei kathumh hu khou tei, Indiamei tuang Independence Day khou, khulai ni tichin e, gari ni mpey mpeyna tichin e kum khou, India khou mpeyna kazanc tanmei. Gun ra khou ni, kangphay khou ni thow nuhmei gari thowna, TV khou tabui thaymei kabi phun paanmei, kabi phun paanmei tritmei tuang ni, khoutei sana bammei pu rui the. Kumna kazi si katuang the kalun ni, sibai military officer khou ni. Kumna kamei tei, nang ni meic saengmei dai rana, kumna atuang experience khou, kasum, sum ni la ni thaymei ke. Tingkum kathumh, kathumh, kathumh khou exam nai sa e. Kamei lieutenant ni tingsaeng kidau sw bam ni tu ramei. Kumna exam ni pass sw ni tingkum kathumh mei ti tuang nai thu captain khou bam the. Tingkum kathumh ta bam mei ti tuang nai thu, major khou bam the. Major tang na rui tuang nai thu lieutenant colonel khou bam the. Army khou thu. Mei ta colonel na samei CO the. Kumna adam le nai telephone sa, mara rak sw bam nung e ke. Swbung, ai Kashmir la thu bamna. Ana ireng naina telephone sw tu nuh mak kho. Ana zaeng sw kho sana. Ana nang nunc ni nang kaina nunc padik nai the. Sibai swmei tuang, sw nimei. Nang nu officer sw bammei khou swlou o, kasiamhlou o sa tiki. CO khou khou tu ho. CO khou tei tu sian ni nai ram nai pi za the. District phung thina. CO khat rui na ni. Kummei ganv khou sian ni nai the, nap ni nai the, ram padik thu CO nai thu ngam mak di du sa e. Kumna, sei hei, kali ngam ni na CO na ni tu ram mak khe. Tei dau khou nuhmei tuang nai the. Indiamei tuang level khou ni. Kumna mi, sibai tuang officer ram, meicdaihmei ram gay, tan samei charit ram nungai thu nungai pi za di du. Aram di tha zaeng khou atuang experience khou. Ai major thei na kuang khat nai na. Kum tiki, paro ta sa tua, zing gay hei dui. Zing gay na paro sa tiki, sana mi nai khou, ai khou pat the. Pat tiki aram than zaeng khou khou e, ra kha taw kai than swloumei khum ground ting khou ta ni, kai khat na ding e. Mei khou tei kamei bammei bam, Captain Ashok kamei le, Major le kamei khou, bam bammei khou, carpet, kadip tu phungc nuhmei carpet bam nuh le, ruaimei ruai tua. Mei nai khou ai le ke zauh ti zang tu the ne. Zauh zang khou, zang mu siak ke nuh mak tua. Kumna, as zauh di si. Nang khat thu, kumla thabi a tuang saimei lungc bammei ganv khou ta rey khou ta ni. Mei ganv khou tei, zaengmei thumh thuy ngauh khou dungc twmei, mei biang zam simana kaina kaphi hang ngam di hui, mei khou kiau sana. Pua rui du pu tei dakmei bai ruai tua. Sibai nunc na, karin nunc ni. Sibai officer swloumei ram nungai hei kai guang na khou thu, kaikhunc khou thu, ganvsaekc nunc thu, zauh ni adik sw ta ni tui de. Army officer mei khou kum bo tiki zauh zangai, zangai, zangaimei nunc tei, kapam cham nunc tei luan na ni, kanu mess khou, kum sa sw nap tu i bam khou thu, officer nunc tu karimei ganv khou thu. Mei khou tei kanu ti ti tina zang kum tei ganv khat rui na, tina luanlou, tina luanlou, tina luanlou khou. Kum ba la. Kumna ai kakhou kariaklou ni thu, kamei thu experience daw sw bam the ke ni. Zauh zang gay, mei gay e. Rei kumna ning e. Kumna zauh adik swmei nai tu e. Kumla twna, sibai officer nunc hei, meic kai ram nunc rui kum sa e. Kakhou ke Dehradun khou, kum sa khou chu, nai kasilou ramei ganv khou ni. Order chap chamei kum sa khou chu. Now na tini thay dam mak khe. Chalou guang thu ti tei kanu tu phang ning la ni. Dui ti thu kum thu, kum thu, kum thu naimei sik ti phang ram nuhmei ti tat twna samei khou ta, kaikhunc khou ni sw dam khou, kaikhunc khou ni kumna, kheng ngam makmei ni pey nai tu e. Kumna army, kum thu tu constable, army nunc hei, pension tatmei nunc hei, swzin simei na ni. Nang nu thay da. Ta sa bammei ni. Aram khou, aram ku duang, aram ni tha, apam ku duang ta. Mei ta, sibai pension para, tamei ganv khou. Mei ta le, aram Catholic tuang church khou, rakha apou akham ni. Kanei Christmas guang ni khou hei, aram Catholic tuang church khou, pri ra lam ta nuh ki tui kanei mei. Ra sa rap swna tra. Kumna, Sibai pension tatmei kan constable swmei thu, officer nunc na brainwash swlou tu mi tu. Officer nunc thu, sibai hei ningtingmei nunc nina. Ningting mak ge tei tuang nai tei, katuang sibai nunc ta duak guay ngam mak ni tuang. Kum tiki mei ti wa khan mak ra galau swmei ganv khou thu, tu zangmei kan nam kan free swmei ganv khou, peyna, lou kha re twna sa e. Kumna mei pri tei peyna nai e. Kumna sei hei, ai kalauh ni sa the, basic tei SDO le 56,100 na pay level 10 na sa e tu e. Taluam ni gayak kani the kakaipouc thay the. Taluam ni gidau thina ni. Mei khou primary uza ai ni sei pension ta thu. Sei school thu lat ni salou, kumna farewell swlou tuang the. Kum khe anu tuang khe, ti nai na basic hei. Basic hei lupa sing saku bu. Namei sing riak saru riak sanei tang tuang taluam ha, total ni ha mak ge khou. Kanu 56,100 ni tu, azu guay pi ni tha. Kaidau phung the twna ni e, ai salou zi the. Akhou tina tu thay kani. Kana taluam ni gay the, kanu nunc ha. Heikumna India khou kapi kuak sw nimei nunc, kumna Ravguangc rui zianlou the kalau sa kumna, CO phou hei exam nai tu e, mei tang thu exam mak khe tu e. Colonel tang e tu tuang nai the. Kumna mei tang e tu tuang nai ni thu katuang record thei layna kumna promotion hei kum tii bam ni na. Kumna tina katmei, mei tingsaengna kum daina kum guang mak ge thu politics tuang kazauh thina. Kummei ganv khou India mei tuang level khou MP tuang kanow nunc mei khou state tuang level khou thu kazauh tu ram khe. Meipu rui na kandih phung e tu tuang nai the. Gay puni, mei kum sw ti gay puni twmei tuang level tang ni sa na. Kumna Lieutenant General hei gaanv riak saku tu guay nai tei India khou. Kaipouc kum thu ram khe mei guay na ni, idea la sam na sei nungaimei tuang pari tei ai ra bam tuang ni da. Ni, gaanv riak saku tu guay nai tu e. Kumna khou khou India khou Northern Command, Eastern Command na nai na. Kum khou Shillong thu ni na, Nagaland House daeng khou nai. Mei tatmei Eastern Command khou nai pat tu sini pu army tuang ni. Camp khou bam na mak khe. Chief Minister kai thu kanow na ni the. Mei bungalow swlouna kakai tei. Ai taw guat tu mei samei. Khou rui mei speaker sa nu guay kummei na kum ni hui, sibai dingmei. Kum khou khouringh khou thu zu, khouringh na khou zauc nu e tei. Kum tiki khouringh khou thu howlou mak khe pi tei, wall tei. Sanap mei ze ka na ngangmei bam thu raeng kau thaulou ngan latna. Pi raeng kum santri ding kum nung the. Kum khou ai ni college tei mei chaeng khou ta kai rap tan ta pa rap tui di the. Lau khwan zaeng khou mei office tei ta bam tuang. Office tei khang ta bammei khou khou, kamei peng pat kan the ta khou, gari riak dai tu guang the de, army nunc. Ai ni tingkum kei dau zauclou tuang the mei pu tu khou. Mei tu college zaeng ta ni. Kummei ganv khou, ta kai ra, meipu khou, pat pan the tu gari riak dai. Army khou traffic nai tu. Army traffic nai de ni. Chap chapmei traffic police nunc mei tei na ra moi army traffic nai tu. Pheiran chap chana haylouna ni, traffic guang rey tu the, phu liang ta pina. Tara gari riak dai tu guay ding bammei tei. Chap chana gari ni pik swmei. Gari kalum la simei kaguang thau tuang di de. Kumlana kahaeng san gari ka thamei kahaeng san mumei ni. Kum rammei ganv khou gate khou tei, mei gate dang, kachang dui, hadi dimei, siamu di dimei, pithrai swloumei, bank, suri kum taloumei kanei nai na. Gate lan patmei, kamei pat pan the ta khou, chap sana, salute tiilouna, ding bammei tei, chap kalung bammei ta, kalungmei sibai kanei ding bammei gate daeng khou, lan pat rap, lan bam khou khou, bungalow kakai khou rui patmei hei, gari car hei thau ra, captain lana ni, kummei lana thaymei gari thaumei ka, banchuang na maeng le khou middle thaeng padingloumei ni, sibai khou ni, katuang gari di pat dinglou ra. Chap, kalung mang ding bammei ganv khou, kanow rui suan pat ri de. Briefcase naw na ni, mumei khou. Kapat ramei ganv khou, kamei ta guang lamei hei, Independence Day kummei khou Chief Minister kanumei tat chammei ganv khou sibai dana tat cham ra, ra padi ni zani phey kam. Mei ti duang pat tuang de, ai guaymei lan mei ta sa mi ho. Kan ngun khou na tat pat ra, katuang car daeng tang ra khou. Driver ta rui na chap chan salute sw lana step kam na kakham lan pat lana. Pat ding na chap chan ding na khou gu duang tuang de. Kumna thau thau rap tu khou tu ding na mak ge. Sa gari khou. Gari riak dai tuang ta luan kasi thau ra khou ni. Kumna mei ti tat mak tua. Mei da khou tei sw bammei sai mei ti tat ta huina. Chaeng ka khou ra, anu khou ni ding ra. Gari dungc bam ni, tanna bam ni. Khou ti Chief Minister pa ni, nkhai dan rong the. India khou padeih ni tu, kanu tuang post mei nai mak khou. Mei kum khou maansei tu ganv riak sw ku duai duan nai sai na. India khou sipai officer hei chuk nai mak ganv riak sw ku duai nai sai. Zauc tu, mei tang e tu tu chief ti na ni. Charikmei tuang de, ai mei khou howloumei ganv khou. Arai. Gari thau pu ram ryanra thu kapmei ryanra ryanra bam swmei lung ning ning na. Mei khou kakaipouc, kamei ta patna kagari daeng khou ding bammei, chap, kalung makna ding mak numei ni. Kamei pat dau khou salam guay pan de, kaikham line patmei ni, chap chammei formula palou la. Kaikham line pat ti dong khou, banglou khou, karana, suaina patna gari thau dam mak tuang. Chap samei step la lanmei. Karana gudungc namei kaikham tei ni step la. Kaikham line pat la gudungc rap, pei thau thau rap si. Nang nung ni zauclou lo. Independence Day khou how mei tu kummei ta. Mei kummei ta ni, zai tuang e. Ra lu zianglouna, akai ni la taw tu thu tuang e ta, ai taw sa bam nia. Kakmei tuang ni, mei kummei hei. Mathang, mathang, mathang swna kumna, la tawna lungc tu tho, twna samei kumna salou nimei tuang the. Mei tu rui kalang khat the. Kumna, kaneimei khou salou di nimei. Ravguangc ta ni mei guayna thuanc kulou khou salou ka the. Kaneimei khou thuanc kulou di nimei thu. Subung ta ngen the. Puilau ni taw dungc bam khe, kanei ta ni mpeyna thuanc ku e. Kumna kanei rui na, mei kummei tuang galau nu ta chamseilouna. Lari laisu tii chamloumei khou. Taw, abung gali gam ran da ram e. Galau nunc lu nunc ni mpeyna nai the, mei nunc hei lari thay ngam tuang. Kaikhunc khou bammei ta, taw subung sa kumna nurse e, GNM nurse e central service phangmei hei, tuluap lak hian thena. Akaina abang khoumei mathang thangmei the, galau liangmei ru khoumei kan, garalou hei, Neigrim sw Shillong thu nurse bam o. Kumna khou lak hian the, lak khat sing sui tamru twmei khou the kanu tuang tuluap hei. Kumna, mpeyna gay, kanu nurse sw tawna, central tuang laatowna bammei ni, tuluap mpeyna ni tu taw, kanu tuang health ni mpeyna laatow e. Nagaland thu bammei, Ningbung twna, Dinggay kaina, heart operation sw ta khou Neigrim sw sw khou. Meic kai ram lak, e dau ting nimei ta, sing rui ta sat na guay ni tu, kamei nurse bam khou ra. Kumna khou abang khoumei gay liangmei na hei, seiluan hei, sat mak khou na ta, kanei daeng thu, larik cham khang 11 gut kuna bammei khou, appendix now tuang. Appendix now khou kamei nurse bammei khou operation sw khou nang nu azu kai bam zi bo. Gas lou zauc si. Ai telephone sw khou thena. Syan kai khou tu tii guay mak kha, nang chang zauclou tho, sa di ke. Ai chang zauclou tei lung gay le, ai sa tua. Kamei kani daw sala ha tua. Luai bo, azu khou gay kai bo tiki. Lupa sing khat rek, phay sanei da bai ni tu. Kum tu, kamei ni daw sala ha pi zai na ni. Sing nai kaimei tau ra. Mei khou tu anu ni daw sala ha nui na. Alei ai chang zauclou ni. Kanu nai khou rui na, kanu service sw bam khou rui na, di gay sw kai da. Ai kumna. Kumna ni laatow the, alu Zingguang lou ni na, taanv laatow the tu e, kumna bam he. Ravguangc tuang suaihiam e. Kanei tini, Subung tini the, Pilau tini the, thuanc ku e galau nunc ta. Kasiamh suiloumei, galau nunc ta, gay sw suiloumei. Kumna, galau nunc khou rui na lungcguang dammei ganv khou hei. Ai thu, Pilau le Subung ni, kadat dik ding na lungc puni the, taw ni kadat pat the. Kumna kadat dik dingmei kaimei ta laatow puni the, kumna, meic chwn khou ningmei tei kanei tini kumna thuanc ku lou nimei tuang the. Kumna ai mathang mathang kumna, kai kai khou ku kumna ai arrange loumei le kumna sa kai sa ku hei, serious sw mak khe kum sini kumna salou ni the. Abung Galingam ni kandihmei khang nang lungclou tho, kaikhwang kaikhutmei khang kin the. Kummei tiki kandihmei tuang maansei di the. Kumna rav ta thayna lung khang kage nai the. Kumna kakaipui khou ni salou nimei thu, nang ni kalum tan tho, huayney ranv tho. Kumna pouh gaymei lu gaymei laa tow khana ram e. Mei ti kan the, tiki thu military officer khat swna tatna bammei hei, aina captain hei major hei rih pi de hei, rih chaeng saymei de, rih bam khou duak tam kha kanu tuang supervision khou kanu rui na kum sw tho, taw kap tho, dup tho, kummei hou zat na pa gu tho ta dinc ta bammei, rih pi twmei khou chap chamei the. Kummei zaeng khou rui na, tabui bam khou talou puni bo, tabui twn posting tana bam puni bo. Kummei ri the, gari dungcna tatmei ganv khou, sisuaimei pat mak khang, khammei nammei pat mak khang, kumna mei hei, nang nai kalum ranv tho kaikhunhmei nunc ni, lalou, akaina, rav khat rui na, Zanthui rui samei ta kumna, thengsa thengsa khou akai nunc ni kalumna ni kum bammei tuang the. Kummei tiki thu kalum ranvna kalumna bam tho. Kummei ganv khou gaymei laa towna taw samei, aniu rui na ningna bammei officermei gaymei sw lana mei tuang bam khou hei mathang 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 swna, nang rui na kasaeng gaymei tiilouna, kaikhunhmei khang, kailuangmei khang, ramhmei the areamei khang. Kummei Khoupum area khou samei ganv khou, CDS kanu kummei, NDA kummei tanmei kummei luai guangmei hei, nangniw tuang post kummei hei meic phamei mak kum ni he. Kumna nang rui na mei tuang area khou rui liangmei sw puni he, anunc tuang area khou twna kumna ning e. Kummei zaeng khou rui, mei kummei hei aina future khang thantau lungc guang numei tuang gaymei zaeng naimei khou hei, mei machutmei tei, laa tow mak san, pension ta mak san kumna, tei bam khang, rav kalum ranvna, rav kalumna bam tho. Meic guayna ni kumna kalum bam ra kho, kalum bam puni e ta samei ni kumna salou nimei tuang the. Kumna, Job 22 bu 10 tuang kumna sa e. In his hand is the life of every creature and the breath of all mankind. Job 22 bu tuang 10 khou tei kumna sa e. Kabaanc khou na samei thow cho ti the, Ravguangc baanc khou aniu guay tuang panty, creature, Ravguangc tuang baansiam tuang panty guay ni nai e. Kumna breath of all mankind. Maansei guay ni tuang thiu la ni nai kha tuang. Maansei kathiu la la bammei guay ni hei ringhmei na. Thiu la lamei ni thei tina. Kummei zaeng khou rui na, maansei guay ni tuang thiu la lana bammei ni, Ravguangc baanc khou nai e twna Job 22 bu 10 tuang nai e. Khou nai e. Kummei zaeng khou rui na, aniu guay tuang panty ringting gayna bam khang hei, Ravguangc khou kalumna Ravguangc kai gutlouna taanv taanvmei guay ni sincere swna taanvmei ganv khou Ravguangc tuang suaihiam nai e. Kumna kakhou rui ringhmei nai e. Na Ravguangc khou rui, khou rui hamhna ramh khatna sini pai mak e na samei ni kumna salou nimei tuang the. Kumna Psalm 31 bu tuang 15 bu khou ni sa e, My times are in your hand. Atuang ganv guay nei nang baanc khou nai e, sa e. Atuang ganv guay nei, kaganv guay nei thu tabui cho ti tei, panty tuang chaeng luan ta sa tuang e. Panty tuang chaeng luan guay nei nang baanc khou nai e twna Psalm 31 bu 15 bu tuang ni nai e. Kumna Jeremia 10 tuang 23 bu khou ni sa e, The way of man is not in himself. Maansei ganv khat tuang ringting panty phaykang guay hei kakhou mak e sa na. Kakhou rui mak e. Ai ni arana atuang panty ringting e akhou mak e na. Thow khou nai ti bo, Ravguangc khou nai. Ai san ring puni bo, ai tabui sw puni bo twna samei Ravguangc khou nai e. Ravguangc khou na de tuang e. Kumna Ravguangc e thu Matthew 10 tuang 29 bu khou sa e, Even the hairs of Your heads are all numbered. Kumna Ravguangc ruina aniu guay samlumei pi khou naimei samlu sing sinina kamei thay e twna sa e. Kumna ram guayna thay ngam pary e twna samei tuang kabai. Kumna ram guayna thay ngam parymei Ravguangc khou nang nei ni bam chuyna bam tho. Saeng ranv dai ranv khang twna samei kumna salou nimei tuang the. Kumna aram Khapum Valley khou hei akaina Thanchui hei water supply tuang kamei executive engineer the, Noney district tuang water supply khou daic liangmei thu kamei di the district khou swna. Ala kamei karuh khou ti thu Manipur phungmei chief nai puni the. District khat level khou kamei daihmei the. Mei tangv na khou example nina, Subedar the, star kathumh the. Mei tangv khou Kalingam nina star kanei the, lieutenant. Ana mei khou rui na kamei ni ku the. Ana Khapum Valley lungc khou hei officer kan samei khou nangniw ganv nei ganv thukna di akai khou sa e the. Kumna Ravguangc khou bamna karam ranvna bam tho. Kumna nangniw tuang gaymei tei, success swmei tei zauc dana, mathang mathang alau nunc guay lungc guang namei kaigay lungningmei khang thay mak ge, kaikhwang thay mak ge. Kumna agaeng zaeng khou lungc bammei guay gaymei tuang advice tii lana, aniu guay tuang kandih ni kasiamh thaumei sw khou. Ai kalam ni school khou sa bam tuang e. 1942 khou Dalampi twmei latrik book khou, Lieutenant Colonel Chapman ruina Britishmei tuang chaeng chau gutmei ganv khou, meipu ruina Dalampi twmei latrik book hylou e na. Dalampi twmei khou the road, lambi play na, chaeng play. Tiki translator tei thow cho ti guang saymei tuang, guang saymei pu rui translate sw tuang. Kum tu guang saymei tuang accent, guang saymei tuang pronunciation thu lambi twmei phaan tei lampi ta ding cho ni. Kum tu tu English mei pu rui thaymei lampi twlou twna latrik book zanc tei. Dukai kaphang na kamei latrik ram mak khe. Kumna latrik book nai e. Khapum Valley photo pang peyna nai. Heikumna lungc, Nagamei tuang meng ni peyna nai. Aniu guay Khapum area khou, Khapum Valley khou lungcna bammei nina 1942 Japanmei tuang ri khang chaeng kasiamh gutmei ganv khou, Bishnupur to Jirighat chau gutmei ganv khou, meipu tu rui lead sw gutmei ganv khou, English translator si ma hui. Anunc kandih khou. Kumna guang saymei tu la hanmei ganv thumh nai di tu. Ana mei latrik book khou tei peyna kumna hyloumei ta pa tow e. Na asei thu, akai khun khou na sina, Lieutenant first IAS ni tei SDO ni, reyliangmei SDO sw lana secretary phau pu ding cho. Kumna general nunc le, secretary nunc le cham ni tu. IAS officer nunc de, taw UPSC exam conduct swmei tu thu, military za tu le, administrator za thu tak kana de, kalun khatna de, nang Google khou zauc tu, internet khou zauc ni thu ta. Pe kalun khatna di tu de. Pe chammei ta reng chammei na. Kumna, akai khou ni sei thu Ravguangc tuang zauzian ruina, gay phang the, kumna thuan dau thu, sibai ai kalau sa kumna, ra ru zianlouna, bammei ni thu, sibai rui dei ri ngu hu, humei tuang ganv, sini laa tow puni the, kumna, Ravguangc khou, nang kai nei ni kalum ranvna bam o, kumna kaikhut mansei guayna, ni kalum ranvna bam ra khou. Kumna guang sei guang bammei guayna ni suaihiam tiilou tho, twna samei lakaeng salouna, luaimei sw ni the, mei guayna daina thu the. Taanv tuang lam, kaikhunc tuang lam, aniu khou taanv sw taanv ruina tanmei tuang, kani aniu kaswlou tana zip zu zuna bammei hei, sipai nunc tuang sacrificial lifestyle khou ruina aniu kum bam tuang e. Kumna kaikhunc khou heikummei tuang gari ngam rui phangna bammei hei, meic peyna tuang puat the, meic peyna tuang zauc the, Ravguangc suaihiam the twna sa towloumei khang tei ni Ravguangc suaihiam tiiloumei sw kan diu. Mi mathangc khou thow kummei twmei tuang twn nai, zaganv pu special request kan naimei tuang twn tei, luganv biak tei ni sw, riangruai biak tei ni sw twna thow dinglou pu tu khang. Ai dungc bam twna nang khang ta za ti tuang de, nang kaina bam twna. Meic guayna ta dai thuanc ku the. Kaganv tei dui himei khwan tei, chumei zaeng khou rui na, ding thau mak sina nuk kung the twna ning na bam tuang the. Khou ke zan particular swna sa pat dana thuanc ku the. Neihla the, ai sa nimei tuang lat thu. Tau sa kaimei nunc tei twna, lat hei bai tap tap the. Kumta tau dingna sa kaimei pu mei tei na, thanchui, namei tei star kathumh naimei, sa heimei tei uza kananpu kamei rui na pualoumei na nai the, PHED tuang executive. Kumna kakhatni star kathumhmei sw bei da nai the. Kumna ai rui sa e, kathumhmei na dai ni, galik ngam, kanheimei na dai cho, kathumhmei na dai ding ni ke sa na. Kumna ke, kum mak khe, nang tei la the. Kaneimei thu, tungan e, dai tap tap the ta sa e. Kumna, kathumh kaimei tuang pri guay thu, tau za khat gay, tei na ni detail sw sa ka the. Kumna kaneimei na, dai tap tap de ta sa e. Thuanc ku the, neihla the. Kummei kai khou atuang lat thu, baihmei the ta samei khou thu, khou dungcmei apou hei, kamei hei tu zang de. Tu zang e cho tiki thu, ai tau di meipu hei gari driver the. Kumna zip thauna tat karuna bammei kai khou, ai Ravguangc khou kalumlou pan the twna, gari khou sunglou rui kana, kalum tat tanmei e. Tu bam zang bam sina, Ravguangc rui thu nai e twmei hei, ningtow rui kana bai sunglouna bammei e. Kummei tuang zaeng khou rui na ai, meic rammei kumna paisa sandui mak sin tho. Ana ti hei, latrik ti thay ni, officer ti sw mak mak e twmei hei, kalung dingmeipu e. Kumna pu zaeng khou, ruina kamei hei, syan mak khe, dui mak khe, latrik di cham khou upai mak khe. Kummei tuang zaeng khou rui na, nang tau ta, nang phungc gam mak nuh e twna, ai ti sana, ai galik ngam khou phung the. Apuilau tu na khou e, dungc bam mak khe. Kakhou di, kummei tuang mung nai thu ai thau ta sa rou puni na apuilau na ai sa rou the. Apuilau khou khou, kacham thau khou kai sana ta palak the. Ai galik ngam ya phung pat yam the. Galik ngam na phung man the. Akai apou hei syan ni mak e, dui ni mak e, meic kai ram kumna syan ni bam tu mak e. O ai ni tu mak khe na khapum na kai ri mak kai tho. Kaduan man thena, ana ta de ki thay bam mei ta, khapum Don Bosco khou. Khapum Don Bosco zat chalou tang thena. Zatlou tang, zat chalou tang tiki. Luai the hei the. Chalou ta, chalou, chalou di ta nu. Apou rui phung a on sa twna, ai phung nuh mei. Ai kani san nu twna. Kumna ke na, apuilau kena ka, kalung pom ni khou, nang kasang tha tu kara sam mak mei ni. Khou ta ai ta, apuilau khou gan gau na, phung ham kai pra kuak thau kuak thau. Kum gang mei the. Kumna mpeyna khang, apuilau ni, tha tu za, khang ngai samei kumna. Kapu mpeyna gaymei de, guay te, kalung bammei guay, thay dip guay the. Kaphay kaban puan di di mei pui de. Mpeyna khang kai, karam tat pui de. Kumna, kana ta lit ti thay khang na, mpeyna kaduan man bammei ta. Mei tei ai ra how na ai na lang sa twna, nang khou kachang tha twna, lay thau patna kumna lukmei pui the. Heikumhmei tuang zaeng khou rui na, mei khang suang suang mpeyna nai kan he, ai howloumei tuang lang na salou tuang de. Kumna ai taw thau dingmei kaduan swmei kaba tho. Meic guayna kalummei tuang mung ta, katuang taruh kan hei bu luai kaimei tuang ta. Luaimei tuang khou ta tei, galik ngam khou panty ravgay na lung khang kamei hei, hei raumei tuang bam di nai e. Kummei tuang zaeng khou rui na, kamei hei, taw za sa kai tu kumna, mathang, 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 promotion hei ku nga rui na, saeng dai nga lana, panty ra gay na, apui lau ni, apou ni, ta kumna gay kum tat dam bam bam du khang. Pension ni the ta, gang dat kena, asei hei kummei tuang mung nai bammei ha. Mei khang suang gaymei tuang mung ha, sw dat kan diu twmei tuang na ha. Kazauh bedding, siala kena, kanow kana, duak nga la kena, atuang service tuang pirak duai the twmei ha. Hei kummei tuang sei hei, aniu, mei tuang phey kai khou bammei kumna, thuanc ku panty ra gay di kena. Guang dana, meic guayna, hei kummei tuang gaymei lamei sei hei, taanv phamei tuang nai lamei kum. Pension phang the, promotion mathang mathang kuna phang the twmei hei. Ra gay ri gaymei hei, tii kan do twmei tuang lat ha. Khou katuang tu hei ru e, kumna meic guayna, sei hei kalum khang khang bam tuang thena. Mei tu ni kan meic guayna, regular kan hei tu ni kana, emphasize sw khana e. Meic guayna confusion ta rau mak khe. Kumna ra gay ri gay, kataw kana nai ri kana, apui rau ra pou ra kunu, kara pou kara pei kai makna, kumna bammei kai, kumna kum gay tat na mana, pension phang kana kena, hei kummei tuang mung sei gay namei kum, meic guayna kadam la dai kena, hei kummei tuang pension hei phang the twmei tei, meic guayna la da cham khang Ravguangc khou. Aniu nheimei guay, mei tu ni kan lungning, bu rui kan hei tu ni kan, pat gut lou khang nai e twmei la ta kai. Taluk tu bang dai, lungc ai ching khiumei kai na bang dai. Kummei tuang Don Bosco aram khou ha, Imphal kum khou, tei pei ni khang na ra kena, chamchei na kum lungc ang tuang the, Ravguangc tuang zauzian pa hung pat the, pei na khang, kakaipouc rui ni karam chui rau, karam ta lou, kakai na kasa, kasa pi nunc pei na e, sa kai kangam kan the, kumna, wana tuang liang kum patmei hei. Ravguangc, aniu ta damcloumei pu Ravguangc ta thuanc kumei tuang dam ha, asei phaumei kum, mathang khou ni, phang dat puni mei de twmei hei. Peyna, daina ai tu, lwm e, meic guayna, kumna lwm cham bam kani e twmei tei. Hing gayna, mei tuang latkaeng dip nau na, sa ring thau ding tuang de, kaganv ke mak la kena, lat dui himei ta, meic guayna ta how the, kum yang mei tuang, lat dakna sa rui kai meic guayna khou na, zaeng sa the khang ta, meic guayna khou kumna mak mei the thuanc ku the. Okay. Auto pamei ni sw lu kan ni sw twmei gay gay pi tuang la. Hu sw khou nimei panty khou ra, ra gay ri gayna. Meic guay ni kariu dat pi tuang khang ningna bam khou, huayney lou khou twmei saloumei khang ni thuanc ku the. Kaikhunc biak thu ni bam nu de, chana puna ni bam nu de. Duimei ganv tina naimei la khou, dui nin latkaeng khat ni sa tow lou ni twmei nai tei, dingthauna salou pu tu khang, kandilou pu tuang the. Na hei peyna, na the. Taw hei hu khou speaker azu rui na, kalam kaguay tei detail sa ngam the. Kumna salou nimei thu, hei zu tu sa hei na, kaga tei dai rang ni sa lak khe. Chum na, sa kai kamei nunc lu khou na ta, supplement swmei swna salou ni twmei tuang de. Ni rai pu zaeng khou ra, sei hei kadun swmei tuang lam hei, sei ataw swmei Galingam Ambrose, kamei lieutenant phangmei tuang, kumei tuang, lam khou meic guayna Ravguangc khou kat gut chammei tiki, katuang future career, katuang superannuation tang mak san hei, si suaimei, disturbance azu guang namei tei, kaipouc Ravguangc hei tuna la galou du khang, guang man pui rumei tuang suaihiam ravchamlou kho twmei hei, kadun sw pui tuang e twmei khou meic guayna kumna thay chamlou kho, thay ni thayna bammei tuang e the. Mi tuang lam kan na khou ni ai tina supplement lou ni ta pla de. Hei kumna, kakai kai bang pou nu le na, detail ti pai sa kei ngam the, military tuang lam khou. Ai ni kumna katina, ku ni kun han mang ni, thayloumei sak nai. Service pang khou tu, civil service khang suang tu kaw mai the. Tap tap the tu khang the. India mei tuang kha tu sa tang e. Ni bai, tisam dei pu ra. Bang, sini bang khu bang thei tu na mak khe. Bang lang dai samei khou. Hei kum tuang the. Hei kumna, tau CDS tuang, NDA tuang, commission khou patmei, sa tang e kha tu, za ganv tu rui na, star kathumhmei le, kathumhmei sung kanhei na daihmei tuang kaba tabui cho, twmei ta confuse tat kan na. Tiki thu sei, mak pu, Thanchui pou a, twmei tu commission khou hamh tu khwang e cho. Rajen pou ha, kumna khwang e, alam saklou khou tu pa re. Kumna commission khou thu, hu khou sa, kati kumna, lieutenant hei, kahouhmei the, starting basic tuang the. Kumna lieutenant khou rui na ku kan e thei, captain ku kan e the. Mei ti thu katuang career, katuang performance gay e thei kumna tat kan e tuang the. Mathang, mathang, mathang. Katuang academic hei tingsaeng nai the tui tha. Kumna, sik lam sik kani. Kaluai khou thu nai am the. Kaganv di nai bam pui tha. Katuang kata le gay pui tha. Katuang kamei na qualifying sw tha. Tiki thu, Brigadier, Major General, hei phau kulou sw thu mpeyna singgaymei the. Tau akai khou sa tha. Sa nga sak lou ni e, akai tuang sing. Backward sw ngammei tuang, backward sw liangmei tuang bam khou. Sa bi ta the. Apu tau hu khou dungc bam e, tingkauh tei kaimei apu ra ku pou. Tuang kamei praman tiimei, khat nai. Saeng ni kasiam namei tuang kai, tingzau kro lou bei kai khou. Dushman leina enemy leina gamna kakai si sw bei kai khou. AK-47, carbine rifle, kahu pat kum e, tu kummei tuang e kai khou kha thu. Samei tuang kaba thu, meic lum makmei tuang paeng khou. As kum bam pala ni tu tiki, tu kummei tuang. Mei na chak sap la ding ga. Tingzau kro lou bei tuang saeng kai khou, kakai ha pat tiki AK-47. Kathang na, carbine kathang pei kum e, tu kummei tuang praman. Thangmei tuang e akai khou sa, comparison sa tang tu kala re da. Kumna mpeyna mazaeng gay pi tuang the. Hei kumna tau hei kamei starting ni hei, service appointment phangmei tingsang mak ge. Hei kumna gang namei tuang future career ha, future katuang kataanv duan ha, mpeyna kanai de. Kumna lieutenant, captain, major, major tang na lieutenant colonel, colonel, brigadier, lieutenant general, major general, lieutenant general, general. Kumna akai khou thu, mei hei hiam bam khwan sini, kha dou hu khou sa kati, kati kumna civil service khou IAS le kummei tuang equivalent ni pira re. Hei kumna IAS ni, IAS ha para direct deputy commissioner sa ti ma ding e, subdivisional officer ti di ding e, hei tu kum tuang de, tu pi tuang e. Kumna promotion tu kumna katuang service tuang academic hei saekmei duina ni nai the, plus katuang kataanv taanv, katuang career khou daina kumna nai kani the. Kumna tau hei, akai makimei khou sa tei thu, akai thu generalist sing the. Kumna tau Konsam Himalaya ha, Lieutenant General khou rui retire swmei ha, kakai na ni Major General ku tangmei nai de. Hei kani swdau khang the, swdau kan ai thay dam mak khe. Magazine khou lam zing ni phang dam mak khe. Kumna, Senjam Chirangmei the, mei ki Greater Imphal khou nam e, kakai ta. U twmei de. Kummei na se kumna ku bam de tu la re. Tau kumna AIR khou tabui de khou kata kage nai na khou kau tau na lat lu ni azu. Sagang ni swlou khang e. Tau ta smartphone thinmei sin de twna. katuang kalhun kahak ni how khang the. Heikumna, makimei thu akai rui kum thu, compare sw ngam mak khe. Tang mak khe tw lai re. General lit ni bam sina, tazuang tazuimei tuang tang khou thu, kaniw rui kumna zuan bam thena. Hou population ni gay ni tu kaniw thu. Lam kumna, kummei tuang competitive tuang field khou, athungmei ni mei kai thu kalam tei ni gayna tina bam the, kum tei khou ri kan bam khat tuang the. Heikumna Mizoram khou, MNF tuang founder, Thenphunga Sailo, T Sailo bam ta, former CM ni, hei ti brigadier khou ruina kamei retire swna di, sukpui tuang e. Hei, military khou swn thu taw taw, kum sa khou chu, kaumei ruina, mpeyna advancement sw twna, kaina gamei khang swa. Brigadier General, Major General chang kumei swloumei, kaumei khou ne. Tiki thu Brigadier kumei hei khang thei ganv hei na the. Kau, makimei khou thu, ntaimei khou thu, kasing gei hei nai bam the. Heikum tuang nai the, mei ti thu katuang, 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 kum tat kuay tuang the. Heikumna, asei hei, ataw swmei hei, kahow na di he, katuang academic ni mpeyna, ni saeng na bam khang zi e. Samei thu kamei ganv thau. Zalou ni hei di kam kamei lam khan ni khou la gay tan hei e, ai kakhi ni khilou mak ge. Katuang date of birth bui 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 khilou mak ge. Kummei tiki. Mei tuang hing bam khou sa pala re. Tiki saeng nai khang he. Heikumna, kalam lan, karam ranloumei le kazauhna, meic guayna, katuang guang nimei tuang saengluan, katuang service tuang career khou, meic guayna tuang ravsuai zang kaguay chamlouna tiki, tingsaeng zaeng kamei zaupaumei phungc ngang ngamna, kadaw ganv pu rui sa kei kamei ti kumna, hei khang suang, asei tuang platform khang suang, katuang superannuation luaina bang pinung, puiruhmei meic guayna, hei khang le last, zaeng gay daihmei tuang dammei, ta chang bai ngam, maksan, ra meic guayna tuang ravsuai hei Ravguangc khou, kaiguan chamlou di ke, neihlana thuanc kumei le kazauhlou di ke, kaiguan chamlou khou, twmei le kaimei sarauna, luaimei sw kei, tei meic guayna ta daihna thuanc ku the. Thuanc ku the, Poubauhmei swmei, kanei ganv lu ganv ruina, hei gay gay ni salou the. Lani mpeyna kinglou kan the, sanimei nunc ni kamung nai dat khou sa pun the, lu siam khatna king chamlou dat khou. Nunc gay thau liu paanmei. Tu siam guang swlou pu tu khang. Kakaipei, thokai thu khang tu sw mata khatna guangna. Nang tuang nu gaymei lu siam tei swlou pu tu khang ganv tiilou tuang the. Reyriangmei khou damcloumei Ravguangc ta daihna thuanc ku e, khatni kaneimei khou guanglouna bammei, apui apu apey swmei, anei nunc swmei, apou nunc swmei, khatni arup arian, achaipi nunc kaguaynamei ta kumna daihna thuanc ku tuang the kumna, lu ni swan thay mak ge, swan thay mak ge tiki, api ruina, nchaibungc ruina lu suaihiam neimei lu khat swanlou o sa e na sana ai ruina. Mei nai kummei suan khatni akana suan cha sa tiki, akai khou thow lu swan thaymei na na nang lana tiki na sa. Ai swan ni swan thay mak ge tiki kumna, abungc khatni aning, padat madat, kaguaynamei ta thuanc kumei swna khatni suaihiam neimei swna swanlou the khatni achaipi nunc khin swna, anei nunc khin swna, paanmei lu zanc khou ruina kumna, swanlou kan the kumna ai, ata ni thay bam gay kuang the, apa zanc ruina Sathuan Dai paanmei, apa themei ta, kumna, meic guaynamei king si swna, swan behlou di nangniw guayna king tunlou thukmei ta, reymei khou, salou ni tuang the. Kandih tuang khou kai liangmei, puat ta kina zauc pwkhou, Jisu rui kai hian ni, kamei ntuimei e, sialan azu rui sini liu ngam mak ge. Suaihiamlou o niw ta, ntun tingriu kumna, bunei ganv suang, nga ganv kum, ganlou o niw lung khou, nang ta na ri kum, na lung bam khou. Kamei tuang liangmei khang suang, Jisu zay rui kum liang e, niw khang ta zay kailou, hei di thuk liangmei, nang aniu rui kakhou kapou pung the. Suaihiamlou o niw ta, ntun tingriu kumna, bunei ganv suang, nga ganv kum, ganlou o niw lung khou, nang ta na ri kum, na lung bam khou. Lungcsim rui ta, ta thuan ni, ringcsuangmei panty tiilou, ram khat na sini ti, gatmei ge niw khang, zaeng zaeng kakhou bam ni, ta tat lak khe. Suaihiamlou o niw ta, ntun tingriu kumna, bunei ganv suang, nga ganv kum, ganlou o niw lung khou, nang ta na ri kum, na lung bam khou. Suaihiamlou o niw ta, ntun tingriu kumna, bunei ganv suang, nga ganv kum, ganlou o niw lung khou, nang ta na ri kum, na lung bam khou. Guayna mei ta thuanc ku the. Lu kaba gaymei, huayney pui lu, Ravguangc ta thuanc ku pui lu, khwan gayna sualoumei khang, lungc gay thau lu, Ravguangc suaihiam tiiloumei sw kaniw paymei lu kaguay tuang represent swna sualoumei hei, Ravguangc tuang khwan gaymei tiilou tuang the twna, meic guayna ni kum thuanc ku khou. Program tei luai kei the. At kaeng khat kaneina khang the kummei tiki mi swmei khatna nai, kakaipouc, katuang lam khou, kata lam khou lat peyna sa the aniu. Kummei tiki, kakaipouc rui thau dingna aniu khou ni lat kaeng khat kaneina thuanc ku pui tuang, zaeng gay pui tuang, wi swmei tuang di salou pui tuang khang, Mister Ganli Ngam, Panmei, Sakhwang swmei kamei thau dinglou pui tuang. Rui liang khou, Ravguangc rui thuanc ku e. Neimei khou, guang bammei kaguayna thiam thau, pou pei, anei, arup arian kaguayna tei, daina thuanc ku e. Thuanc kumei lat ni peyna sam the, asei thu, ai thau dingna sa pei, tingmik ram mak khe. Riang thu riang patlou bammei tiki. Nangniw nunc ruina, phutna, chamna, karum kagalou namei tingmik the. Mei lu nunc thauna salou namei tingmik the tiki, rui mak bam khwan se mat katipna salou sa pi thei layna, khou dingna salou pi tuang the. Kumna peyna ni sa kan the. Kan thau nunc na sarei kamei nunc guay ruina cover swlou ngam kan the tiki, salou kaluai ta pi tuang the. Sei thu chammei tuang tingmik ni ram khe, student nunc ni bam mak khe ni, ai ta cham kadatmei tingmik ti thi ta sei thu, king ni the, kinglou ni the, chulou ni the twna dung bammei tuang the. Cham ni chamlou kan the, sa ni sa kei kan the peyna. Apu ni sa kan the. Pui bung lungc khou bam khou thu, kapui kapu tuang nai e tiki pun kailou kan ni sa ta, meic kai, meic nai kamei na thu sam ta ai hei kailuang na di the. Kabam babai thu thang bam puni, howlou puni, thaylou puni ta, ai de, hei de, tini gang nuh the. Ni, ngam mak se, lui mak guang se de, kha nuhmei tun, salou nuhmei tun, sa swan nuhmei tun ta, kum bam bam pan thena salou ni e. Lat tu cover sw dut tu ngam mak khe, kum sam samna salou di the. Kumna ki lui mak se, taanv kalouna phang bammei hei, ai salou nim thu, khwanamei kuni kazauh bam khwan the tiki, Ravguangc paan rui ramh na, ramh khat sa ngam tuang ramh ge, Ravguangc suaihiam zauzianna thowkai rui phang tuang cho, sei ta, khou guang bammei kaguayna, khatni guang nina guang tangc thuy makmei, kapang kazanc bammei nunc guay ruina, rav kalumloumei paan ruina, suaihiamloumei paan ruina de, nangniw nunc rui ramhna thu ai ramh khat sa ramh mak ge. Kumna gayna ni phang the, mathang thu gay ranv khang ni, nangniw nunc kaguay khou, taw gang bammei kaguay khou, request tu tuang the, nei helena tuang the, kalum khan galou o, nang rui ramhna, ai thu ramh khat sa ramh mak ge, kaipouc Ravguangc khou, kalum khan galou tho, thiam thau thay mak ge, pu chat thay mak ge. Meic guayna khou handat handatna, kum request sw tuang di the. Guangloumei khang tei, daina thuanc ku the, taanv chinmei azuh ni nai guang the, kumna ki, tui sa tuang. Program tiki pre-plan sw mak katuang, kating kading mana sa katuang thu, nang makmei azuh ni nai bam khwan the, hei ta ni in bahap ta de. Kum sini, taanv chinmei kaguay ta patlouna, hei tuang program nangna khou, nangniw nunc ruina gang kazauhlou ni, na gangloumei khang ta daina thuanc ku the, thuanc ku the, mei nai kam ta. Kaman kummei, dui nina cover sw pi tuang lat. Kakaipouc, nang pui nang nei nunc, nang kaikhwangmei nunc, nang tuang areamei nunc hu khou, Ravguangc ta thuanc kuna saloumei lat. Akailuangmei nunc ta, aramhmei nunc ta, azati ta ai ngalou lak e twna saloumei lat ta rui, puipu samei guay diu gaymei ni laatow the. Hu sw guang dat pi ganv khou, gayranv gayranvmei laatowna, kandihmei tuang siamruai swna Ravguangc suaihiam phangna, kandihmei ta siamruai swmei ta rui Ravguangc siamruai swmei tuang, kagui gaymei, kazay gaymei, na sw tei kandiu o twmei, nang pou bungc swmei, nang maek swmei, ai ni kum sa katamlou ni pi tuang the. Meic guayna mei program tei kaimei khou king sui king gayna swloumei khang ta daina thuanc ku the, tina kanei khat kaneina nai, phuamling tuang lat sa, pou pana malangmei catechist, church leader ruina, gayloumei sw. Layriangmei khou ngam pri rimei pou, Tingpuk kandih tuang Ravguangc ta daina thuanc ku e, kanei swmei khou, Galingam kata pam pualoumei, pou swmei, parau swmei kanei tei thuanc ku e. Ba kathumh swmei khou, Galingam, asei tuang tingmik kahak aniu, Ravguangc srimei tuang tandai taloumei ta, meic guayna kadam dan cham khang, kamei rui phungc guanglou the. Mei hei Ravguangc le the, kummei sw tiki, Ravguangc le kakhou suaihiam tiiloumei paan rui, hei tuang suaihiammei meic guayna ta zay kariulou the. Kumna guang bam gaymei apu pou nunc, zianmei responsible rapmei, zay kaina nunc kaguayna tei Ravguangc zanc khou, Kaipouc Jisu Khrista zanc khou, meic guayna ta thuanc riu pi tuang the, Ravguangc tuang nchun zaengmei tei meic guayna tiiloumei sw kan diu. Kumna program khou tiiloumei tuang khung ganv tu, tat kat the, sa tei kai mak khe. Ai ding bammei extra kaganv dat di the. Kumna amu hei pat bam the, kumna kaganv ni lak gay lak khe. Kumna kala thau, apou rui sa kamei tei kumna, sa kaluai dari thu tram khou tu, kamung akhatna khou tu guang the. Garau tei pri sa na ha nuh mak tu khou ai dungc kakhat ni kum ra sa sw ni. Kumna, kalommei sa dat ti. Ai, tina thu kalomlou e tu. Tu khou. Luailung khou kum sa khou. Kamei tu sam pria sa pi tuang de, mi guayna. Khat kani sa pi tuang de. Kumna, thuanc ku sa e, Ravguangc na siam daina tiiloumei sw kan diu. Kumna, phwamling zat rui na. Kum sa khou, congratulation khou salam ti e. Kumna phwamling zat rui thu ram khatna si la gaylou gay ni salou ngam mak ge. Tini tiilou ngam mak ge, tiki Ravguangc tuang sw tiiloumei sw kan diu. Kumna zianmei tuang swna. Kala tau ti thu tu ni tuang the, aniu tuang ram swan the. Tiki, khamei sini, kum sa khou pen, akhatna mei boi bo, akhatna kummei tuang, dai kummei zianmei tuang kaipat sa pi ta the. Hi hei, phwamling zat rui na, nang kaningtow bam e twmei tuang, khudam, sign, symbol swna, hei tuang kaipat hei, tau zianlouna, abiu ma guang khwan sini, Khrista zaeng khou guang la halou o twmei hei, gale ngam ta kumna ai, kau pu tuang the. Sa bammei tei, daina sa kanai the, pou sa ki, lungthu kahimei tuang lat sa ra tuang ni. Kumna sa khang tuang thu, burhap thu ai ni, program nai the ta khou hei kakhan thu kakhan the. Tiki, sa bammei tei thu, kaganv tei kumna tat bam nimei zaeng khou rui na, hei tei laa lak the, sambatna kumna kai ni the. Kumna katiulou nimei, samei hei. Pari ruang khou thu twna bai bam nuh de, kummei sa di ke. Jakob rui puanmei pou. Galu kanei bu, pang khou Joseph samei pu tuang pari tei aniu ningtow chamlou khou, kumna kakhou kadilou ni e. Mi hei phwamling tuang kaipat sw tiilou ni e. Kumna hei ti guang mak khou, katuang kheiliak ni, ai kumna salou ni e. Mpeyna sa khang nai thi de. Kamei hei phwamling tuang active member swna ni, chabuan swmei nai na lungc guang de, alau swna ni, aniu kumna tu sam zang sam ngai sam bam bi zaeng rui. Discipline ni mpeyna nai de. Kumna, kandih tuang sa kani tei, mpeyna thu kakam katheina sw tat ni dai than e. Tiki, ahu khou sw, mak khou zam bam tu ni lou mak ge, zat zam bam tu ni lou mak ge. Hei kum thaumei na thu e. Kumna mpeyna discipline naina, guangmei na de. Kumna mi hei nai sot nai di khang ni ai kumna, katiulou ni e, kumna sa ni pi tuang the. Kumna, kalap sa kamei tuang luan ta kai da kan the. Kumna Joseph ti hei, alau khou rui, kapu rui nzian diang e twna, aniu nthanmei tuang Bible khou king tow e. Tabui zaeng khou nzian diang tuang twna the, kapui kapu la piu tu. Puipu hei mi rui howmei tuang la the tu e. Kumna kapui kapu rui na nzian tabui zaeng khou rui na, Ravguangc ta simrui swmei tuang phakamv ni gut the. Mei tuang pari tu mpeyna nai the, kaisna nunc rui na, Egypt ni khang tu tu bammei tuang pari mpeyna nai kai kan the. Hei ganv khou tei ni, sisimei tuang lulung kaliak khou tii patloumei tuang the, kummei tiki. Ravguangc rui kata lamluailou tan, kataanv kapumei tii dai hei, tii dai hei, tii dai hei na, tii dai kulou e. Kabam tei ni kumna dai hei, dai hei ku kummei tuang pari na ni tha the. Hei tei detail la sa lak the, kan mak ku zaeng khou. Tei karahana tin hamh mak e tu e. Kakai kaikhun, kazat ti, kariang karuai ti nga lana, Ravguangc rui suaihiam tiilou e tu. Hei ti kumna, Joseph kumna, puipu samei tuang lat piu, ganvsw ganvthau nunc thay, ngamparymei ringhpouc ta thayna, nang taanc huay ka e tw nai tei, nang rui tei gut taanv phang bammei khou sang kasuanmei tuang, Ravguangc rui suaihiam tiilou puni e. Mei hei tuang ram gay tei, nang khang sw tho twna hei kumna, sandauh ni pi tuang the. Kumna hei mi hei, Ravguangc tuang srinmei tuang kaipat ni tiilou bam the. Kumna ringhpouc ta thuanc kumei twmei hei, asei hei, aniu ning bam nu e, thow kummei ta hei tu makna ke bam nu, hei hei ni, naimei makmei ta hamh e, Ravguangc ta thuanc ku ramhmei hei aniu khou, gayriangmei tuang, Ravguangc rui na, kahawmei de. Muhzwng Isaia tuang Bible khou, aniu pakai ti la tow tuang e. Kumna hei so twna tei, ngampri dimei ringhpouc rui srinmei tuang taanv dai nang lu khou taloumei tei, nang pumc kaha ni neihla bam tho, thuanc kuna bam nina the. Mi nra mak nga zat kaguayna khou, ringhpouc rui srinmei tuang taanv dai taloumei tei ra ndauh de. Kumna kata thuanc kuna swan nu de, twna muhzwng Isaia khou tuang Bible mak khou nthanmei hi e. Hei kumna muhzwng Jona khang tuang pari tei aniu thay e, sambanna sa khang ni the. Ai, tw kumna sa bam na muhzwng Jona rui, ringhpouc ta ai thuanc bam ni, kalam thu kakhouna rui kanloumei ai laa tow e. Kumna ringhpouc ta thuanc bam o, hei guay hei puipu tiiloumei ni, ringhpouc rui tiiloupui tuang de. Swna puna tiiloumei ni, ringhpouc tiiloupui tuang de. Tektu tiiloumei ni, sei kariu bammei guay hei Ravguangc rui tiiloumei tuang sin de. Ravguangc tuang maansing sin de. Aniu rui laa tow bam ni, nang pumc ni, Ravguangc tuang sin de. Hei zaeng rui ramh guay hei Ravguangc khou rui guangpui tuang e, twna Ravguangc zanc hymdaihmei thuanc bam o. kumna katuang srimei tuang tandauh tei, meic ma khou, mathiumei ma khou thuanc kuna bam o twmei salou ni pi tuang the. Kumna sa bam tei kumna sandou sa pat ta kumna ta san the. Kumna sa pat ta kumna luai ra kan the. Nchanmei twmei hei guang puni e. Kandih khou zai pum zan pum sw lung zan. Kumna Abraham ta nchan bi ganv khou Abraham rui ngam kan de. Jacob ta nchan bi ganv khou, kanow Rachel lanmei ganv khou extra tingkum masa bam kai ta khang, ringhpouc rui kata nchan kan de, rih ngam kan de. Heikumna rih ngammei sw nina de. Kumna Joseph atuang pri tei ni kumna ai sa tow ra ni e. Lamluan kathuic katek tu tei zang khou luklian khou rui, mik rui howloumei khou, nuh kuali swloumei khou ramh guay hei, aniu khou kandih tuang zai pum zan pum kahaw khou boulou khou aniu khou mpeyna ariu puni de. Tiki hi tei aniu rih ngam nina de. Joseph tabui zaeng khou rui na rih ngam tuang e, ringhpouc khou bam tabui zaeng khou rui, ringhpouc tuang pumtan khou tuang na e, kum bengmei rih ngammei tuang de. Potiphar tuang now rui na kata nthiam khwan e. Joseph samei kalun kacha gay e, pumpiang gaymei pu the tu e. Hei khou tei boulou kumna e. Boulou tina pui zaeng khou rui na, meic guatmei de na, kanow tei na ata heikum sw tei, heikum sw tei bang khou, Potiphar ta kalung pum lana kata tangkai hian kai khou lou de. Ki ringhpouc kazauhmei tuang panty sw tabui zaeng rui na, simei khou kaina kumna e. Dai hei, dai hei, dai hei. Ki hei tuang tei boulou puni tuang na tei thiam kai puni the. Ringhpouc rui aniu ta lalang pat puni the. Hei zaeng rui na, ringhpouc khou nana bam o. Kumna kala sa kan the. Pui swmei, now swmei ni ringhpouc khou pam tina bam o. Priscilla tuang pri, Ruth tuang pri tei aniu thay e. Rav ta thaymei pui sw guay khou, ganv nunc ta sini, kaikhunmei nunc guay sw kalou pui tuang the. Kumna Job kai tuang pri tei aniu thay e. Nthiammei pu Seitaan rui sa guay khou, ai chai kari ta ngam kha nang bangc Job ta kalam thu, nang rui Job kaikhunmei guay tei pi raeng sw nang raeng bam ni ti cho. Mei katabui tha twna e. Ravkuan chang pum kana nunc guay khang, akhatna kalana kalum lana huayney e tu e. Kumna zaeng na, thiammei pu khat sw ngam mak ge tu e. Hei, aniu kaikhun khang sw nina the, manei khang sw nina the. Kumna ai kadilou ni e. Hei zang kasuanmei tuang phuamling khou, khatni kaikhunmei nunc guay khou, khatni zati khou kaikhun khou phungc guangmei puipu sw tho twmei hei, nang khatni kalumna bam puni e, huayney lana bam puni e. Kumna phuamling na nunc guay ni, aniu tuang phuamling khou officer khat laatowmei twmei hei aniu mpeyna neihla the. Aniu ni mpeyna gaeng swna sa na kai la sa na, heikumhmei hei zauc kauhmei tuang akhat sw laatow the. Church khat khat hei hei, mi guayna neihla the. Neihla the twmei hei thow dina kauna mi guayna sa bam tuang na the. Kumna nang khatni ranna huayney lou bam puni twmei hei salouna kumna luaimei sw ni the. Kaganv nai bammei tei gayna ni Bible tuang pri ni kumna salouna tuang e, kaganv dui pi theilouna, sa tow sa zi sa kei ni, nunc pu guang takmei na mi guayna kuaklou tho. Tingna bammei guay ni suaihiam tiiloumei sw bam tho. Suaihiammei lat sa, katiuloumei lat sa, Ravguangc khou rui ngammei laatow kho twmei tuang kariatloumei phuamling tuang catechist, Ravguangc suaihiam tiiloumei sw kandiu. Taw kaganv khou thu, meic guayna, puiluhmei na guay kalungmei ganv ti nai the. Oja patna rui na kamei zayloumei ni kum zaylou dat kandi thu huayneymei nai the. Khathe meic guayna, kabam kabam chana dungclou kan e tei. Prayers tuang point tei thu program phangmei nunc guay tu how bam khwan the. Tiki phang makmei nunc guay tei, Chabungc Gaanpu rui na kasuanna sa kamei tuang point khou tei ni aniu ningtowlou di khou. Thuanckumei kaikhunc lung cham khang, panty ravgay khang, taanv bam khang, baih baihmei, mei khang suang kamung karuang daihmei, sangay guay gaymei sw dat kaniw khang, kakai kaikhunc khang, kaguay ni tatmei guayna, meic lung khou ning patmei Ravguangc khou huayneylou nimei guay, khou prayer point hyloumei na tin hamh makna, Ravguangc zaeng khou meic guayna nei towlou khang, reymei khou tu thuanckumei, kaikhunc lung cham khang, panty ravgay, rigayna bam khang, taanv bam gayna, kandih khou thu howmu howlakmei mpeyna nai. Ravchap latrik tangmei kandih khou lungcna bam kazaeng khou rui, ravpian ripian mpeyna nai. Kandih khou tingriu pui ganv nam khou tingriu guangmei, natural calamity se kumhmei kaguay khou tei duangna, meic kumna kamung karuang kariu tat pui ganv ti laatow dat mak san, Ravguangc khou ni panty kaguay, gali ngam kakai kaikhunc kapanty kataanv duanmei guayna silou khang tithay kailou pi tuang the. Kathei guayna thuanckuna kalummei tuang ganv la cham di khou, thuanckuna suaihiam naimei tuang ravsuai khang cross lom, kapu khatni Kanac Mpouh, Mpouh khatni zanc khou. Kathumh rui khatna swmei aniu Pu aniu Ravguangc, guang rui Ravguangc tei khou rui na tuang tei khou, nang ta thuan e, nang ta kalum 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 e, Kamei rui na, wanamei tuang bam khou, nang tuang saringmei tuang tanda talouna, mi tuang, tan bam hei ta khou Jisu laa tow khang, nang siam tiiloumei tuang sa laa tow the. Siammei kaikhunmei nunc, phuamling nac nunc, rianruai swmei nunc, khou tau nunc swmei nunc, hei tuang laa zang gaymei hei, kaikhunmei nunc guay rui nang zanc khou, kumna rui lou pui ganv khou, aniu nang zanc khou guang sw guang sw, hei tuang mung kahak, hei tuang tuan kahak hei, ai, tang tei huay tei khang, kasiam lou pui ganv khou, kandih tuang, kai ramei tuang, kandih tuang, katuang sing rui na, tim thuk makmei tuang bam guay, thuna kalouna, hei tuang bam guay, hei, bun ramei tuang suaihiam tiilou, khatni, bam la ta, Kalum huayna e, mi ram guayna Kaipouc Jisu Khrista paan khou rui. Kapu khatni Kanac Pou khatni Baanc Nthanmei Zanc kahymdaihmei naimei sw kan diu. Nthanliangmei Jisu, Mariam khatni Joseph dam ti hei. Kandihmei guayna kaguayna nkha tan nkha bammei Nthanmei Pui Mariam. Kapu khatni Kanac Pou khatni Baanc Nthanmei Zanc khou. Meic guayna khou Ravguangc suaihiam tiiloumei sw kan diu, suaihiam pui ganv di luai the, ta thu program kalang ti bai le, silou dat kan tho.